סטארט, יא איך בין דא, האלא, וועלקאם. אזוי, אשר ישנו פה ואשר איננו פה כידוע. שוין. אונז לערנען אזוי, אונז דארפן אנהייבן פון די אנהייב אלעמאל פון בראשית ברא אלהים, אז נישט, רייט? כלל גדול בתורה. ווי הייבן אונז אן? אונז הייבן אן פון דעם אז אונז זענען געבוירן געווארן. ענד וויר פיפל, סאמטינג לייק דעט, און אונז ווילן וויסן ווי אזוי צו זיין מענטשן. סאו יו נאטיס דעט דערס טו טינגס אין דיס טינג, איז דעס טרו? איז דא הייב איך אן, אמת? אלע אידן הייבן אן, אלע גאנץ אלע שיעורים אין די וועלט הייבן אן פון דעם. אונז זענען, אקעי, הייבסט אן צו פרעגן שאלות, זעיר גוד קוועשאנס. איך הייב אן פון זירא. איך בין א מענטש, סאמטינג, א מכונה מענטש. ענד איי וואנט טו נאו וואט טו דו וויט מיי לייף, רייט? אנאדער וועי אוו סעינג איי וואנט טו נאו האו טו בי א מענטש. אקעי? יעצט אין דעם, נאו יו וויל נאטיס אין דיס סענטענס, עוועריוואן איז מסכים מיט דאס, אקעי? פון חוטב עציך, פון צבי מאיר זילבערבערג ביז וויאזוי הייסט דער דער נשיא פון וואטעווער, אלע זענען מודה אין דעם, אמת? ס'איז זייער גוט צו ווען מ'האלט א שיעור צו ווי ווי לאנג מ'האלט מיט מיט יעדעם, ווייל דא האלט איך נאך מיט יעדער, יעדער איינער איז מודה אז אונז זענען מענטשן, און אונז דארפן וויסן ווי אזוי צו וואס צו טון מיט דעם. וואט טו דו וויט יור לייף, איך מיין, יא? יעדער איינער איז מודה. פרומע אידן, די פרייע אידן, וואט? בני מלכים. מענטשן, בני מלכים. איי, יעצט האלטסטו שוין ווייטער. דעמאלטס אפשר דאס איז שוין נישט אפשר יעדער מודה. אבער דאס איז יעדער איינער מודה. איך ווייס אויך נישט וואס מיינט א מענטש, אבער וואטעווער דיס טינג וואס אונז זענען. יא. ביזדערווייל איז יעדער איינער מודה. נאו יו וויל נאטיס דעט ס'דא צוויי זאכן אין די סענטענס, רייט? ס'דא, כ'האב געזאגט איך וויל וויסן. סאו ס'דא עפעס א זאך וואס הייסט וויסן? אויף ענגליש נאלעדזש. וויסן וואס צו טון אדער וויסן וואס איך בין? אדער וויסן? איי דאנט נאו. וויסן? וועל וואס צו טון. איטס די סעים טינג אז וואס איך בין. איך ווייס נישט וואס ס'מיינט פארוואס איך דארף וויסן וואס איך בין. איי דאנט נאו וואט דעט מינס. אקעי. אקעי איך דארף וויסן וואס צו טון. וויסן וויאזוי צו זיין. יו קוד סעי איט לייק דעט. וויאזוי צו זיין איז א קיינד אוו ביאינג, א קיינד אוו דואינג. אקעי. אקעי באט איך דזשאמפ שוין אביסל. באט דאס איז יעדער מודה. סאו ס'איז דא צוויי זאכן. מ'דארף וויסן וואס צו טון. שטימט? עס קומט אויס אז מען דארף טון צוויי זאכן, מען דארף וויסן און טון. יעדער איינער איז מודה אין דעם. אין אריסטאטעל'ס לענגווידזש דיס איז קאלד טעארעטיקל נאלעדזש און פרעקטיקל נאלעדזש, רייט? אדער אין די גמרא הייסט עס תלמוד און מעשה. קען א מחלוקת וועלכע איז גרעסער, אבער יעדער איינער איז מודה אז מען דארף ביידע. אלע גוים, יעדער איינער איז מודה, דאס איז בעיסיק אלף בית, יא? יעצט דא למשל, ס'דא אבער אסאך אסאך קאנפיוזשענס, זייער אסאך קאנפיוזשענס, און מאסט אוו וואט ווי טריי טו דו, וואט וואט פיפל דעט טינק טריי טו דו, איז צו זעהן צו פון פון דזשאסט קלאר מאכן די בעיס די סענטענס קען מען אנקומען ביז די ענד. דאס איז שוין נישט יעדער איינער מודה. נישט יעדער איז מודה אז מען קען בכלל דאס טון, און זיכער אז ווילאנג מען הייבט עס אן צו צונעמען הייבט מען אן צו זען אז איך מיין עפעס אנדערש און דו ביסט קאנפיוזד און אזוי ווייטער. באט טעארעטיקלי איף דער איז א איף דער איז אן ענסער טו דיס קוועשאן, עני קיינד אוו ענסער, גוד ענסער, איט מיענס דעט פראם די דעפינישאן, פראם וואס ס'מיינט צו זאגן וואס איך וויסן, און וואס ס'מיינט צו זאגן וואס וואס אונז זענען און וואס דארפן זיין, דעטס גאנא סאלוו עווריטינג. כל התורה כולה ואידך זיל גמור. שטימט? סאו, יעצט. איך בין סתם א ניהיליסט און איך האלט אז מ'דארף נישט וויסן און מ'דארף נישט טון. דו האלטסט עפעס וועגן דעם? האלטסט עפעס? איט דאזענט טשעינדזש. יור סטיל ענסערינג די סעים קוועשאן, יור סעינג אין הכי נמי ס'איז א גוטע קשיא כ'האב נישט קיין תירוץ. בסדר. אויב מ'וואלט געווען א תירוץ וואלט עס געווען די תירוץ פאר די שאלה. ס'דא. איטס זייער אינטערעסאנט און דיס איז אינטערעסטינג ביקאוז איטס אינטערעסטינג און איף יו אגעין איף יו סטארט טאלקינג וויט פיפל סאו ס'איז יעדע פלאץ איז דא אנדערע מניעות אזוי ווי דער רבי נחמן האט געזאגט ס'דא אסאך מניעות אין יעדע פלאץ איז דא אנדערע מניעות פארוואס מ'ווערט קאנפיוזד נישט נישט מ'ווערט קאנפיוזד איך האלט נאכנישט ביי סטעפ 1400 פון וויפיל שטריק מ'דארף לייגן אויף די ציצית יא? דזשאסט סאם סטעפ אין דיס סטארי אבער איך האלט נאך ביי סטעפ וואן אדער זירא און אסאך מענטשן זאגן. אזוי ווי ער זאגט, וואס הייסט איך ווייס דאך וואס מען דארף, איך ווייס, איך ווייס שוין, מען דארף עס נאר טון. דיס איז סאמטינג דעט א לאט אוו פיפל סעי. נאו יו סטארט אסקינג דעם, עקטשעלי יו נאטיס דעט דעי דאנט נאו. דאס דאס איז א זייער א גרויסע, דאס איז, איך מיין אז די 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 סטעפ, די חידוש, איז א זייער גרויסע חידוש, און איך מיין אז מען דארף עס טון צו זען צו ס'ארבעט, צו ס'איז אמת וואס איך זאג. אבער ווען מענטשן קומען מיט אזא איידיע, און דיס איז די קאוז אוו מאוסט א לאט אוו קאנפיוזשן, און איף יו דאנט נאו וואט טו דו אבוויעסלי יו נאט גאנא דו איט, דאס איז א קודם כל, איז יעדער איינער מסכים? אדער נישט יעדער איינער איז מסכים? איף יו דאנט נאו וואט טו דו יור נאט גאנא דו איט. סיעמס לייק. סיעמס לייק. סיעמס לייק איף יו דאנט נאו וואט טו דו איף יור א פערסאן מעיבי איף יור א קעט יו דאנט ניד טו נאו. באט ביי מיסטעיק איז מען נישט יוצא. דארף מען מצוות צריכות כוונה, כ'מיין עטליעסט אין סאם סענס. אויב מען ווייסט נישט בכלל וואס וואס איז וואס איז גוט צו טון, וואס א מענטש דארף טון, וואס איך בין, וואס איך וויל דא אנקומען, וואטעווער די עקזעקט קוועשאן איז, איך וועל נישט קענען טון. איים דזשאסט גאנא, איים נאט גאנא דו, מעיבי לייק יו סעד, מעיבי איי'ל דו איט בטעות, כ'ווייס נישט. באט דעטס נאט העלפפול. אינסטינקט איז א קיינד אוו נאואינג, בסדר. מעיבי דער'ס א קיינד אוו נאואינג, איי דידנט סעי יו העוו טו נאו איט אין ענגליש, כ'האב נישט געזאגט דארפסט עס קענען זאגן א שיעור וועגן דעם, נאר דארפסט וויסן. אויב מען ווייסט נישט, קען מען עס נישט טון. יעצט, ס'איז אבוויעסלי טרו, לעטס לעטס מעיק אנאדער הנחה, אקעי, דאס איז איין הנחה. שוין ענק זאלן אראפשרייבן ווייל איך גיי פארגעסן. קיינער נעמט נישט קיין נאוטס, מ'ווייסט נישט וואס טוט זיך מיט זיך. אקעי, איין הנחה איז מ'דארף וויסן וואס צו טון. צווייטע הנחה איז, כדי צו טון דארף מען וויסן. סתם דזשאסט טעיק יור וואן סענטענס אנד טרייענג טו. ס'איז א סירקולער ארגומענט אווער העיר. ס'איז א סירקולער, אלל די בעסט ארגומענטס אר די סירקולער וואנס. אקעי? קאז אלל די אדער וואנס מ'קען אפפרעגן. וואס מאכסטו אזוי? איך נעם, איך צונעם דיך נאר איין סענטענס וואס איך האב געזאגט. איטס העז טו בי סירקולער, ביקאז העז טו קאם אוט אוו דעט סענטענס. אקעי? האסט א אנדערע אפשען? ניין. שוין, סאו דעטס וואט א סירקל ארגומענט, די וואן דער'ס נאו אדער אפשען. זייער גוט. ס'איז נישט סירקל אין סענס אז איך האב, פארשטייסט? אקעי. קען דער אימידיעטלי זאגן אז מ'קען נישט וויסן און נישט טון. בסדר, אין הכי נמי. דאן קען מען צומאכן די גמרא, איך מיין צו זאגן די העט. יעצט. ווי האלט איך? סאו מ'דארף קענען וויסן. יעצט, יעצט, נאו לעטס טעיק פאר עקזעמפל, לעטס טעיק אווער אווער עקזעמפל דעט עוועריוואן טינקס, ענד יו גאו אראונד און. כדי צו טון דארף מען קודם וויסן. וויסן וואס צו טון. איטס טרו אין עניטינג, יו וואנט טו ביקאם א הארס ריידער, יו גאטע נאו האו טו רייד א הארס, וועל האו דו יו לערן האו טו רייד א הארס, מעיבי ביי ריידינג הארס, איך זאג נישט ווי אזוי מען לערנט זיך, אלל דיס קוועשאנס אר סעקענדערי קוועשאנס, באט יו האוו טו נאו פירסט, פירסט אין קאנצעפט עטליעסט, רייט? יעצט אונז זעען, ס'איז א זייער אינטערעסאנטע פאקט, נאו יו גאו אראונד יו עסק פיפל, נאו איים אפ טו סטעפ טרי, יו גאו אראונד יו עסק פיפל, וואט דו ווי גאטע דו אין לייף? אז דו ווייסט נישט, נעבעך אונז טוען עס נישט, מ'דארף גיין אין מקווה, מ'דארף מתקן זיין די פגמים, מ'דארף אלע מיני פוילע תירוצים. סאו עוועריוואן איז עוועריוואן אין בארא פארק פרעטענדס דעט דעי נאו אלרעדי וואט דעי גאטע דו באט דעי דזשאסט דאנט דו איט. שטימט? דעט סיעמס טו בי וואט די פריטענס אוו מאוסט פרומע פיפל איז, עטליעסט פראבעבלי אלסא די אדער פיפל. באט ספעשעלי פרומע פיפל העוו דיס דיס שגעון אין דער העד. דאס איז די יסוד כל היסודות. לייק, איך טוה דא זייער בעיסיק זאך. רוב מענטשן מיינען אז זיי ווייסן וואס זיי דארפן טון, נאר פאר סאם ריזען טוען זיי עס נישט. יעצט. איין מינוט, יעצט, דא, דא, איך קען, מ'קען פרעגן ביידע קשיות, אבער לעטס דזשאסט ספיק סאמטינג ווערי דזשענעראל, דאס איז נאט א פרוף, באט עז א ווערי דזשענעראל קוועשאן, כ'מיין, לאמיר, לאמיר מאכן א משל, לאמיר, אויב מ'זעט, כ'גיי רעדן פון פון רייטן פערד, איך ווייס נישט פארוואס, אבער דאס איז מיין משל היינט, אקעי? ס'דא מענטשן וואס קענען רייטן פערד און זיי רייטן גאנץ גוט די פערד. ס'דא אסאך מענטשן, אזוי ווי מיך, זיי רייטן, כ'מיין זיי רייטן נישט קיין פערד, נעווער טרייד, און אפילו ווען איך וואלט געטרייד וואלט מסתמא אראפגעפאלן, אמת? און אפשר איז דא א מש ס'דא א אויב ס'איז דא א פערד ערגעץ און איך דארף האלטן, וועל איך עס נישט מצליח זיין, רייט? איט סיעמס טו מי דעט די מאר ריזענעבל קאנקלוזשען איז דעט די ריזען וויי איך פאל אראפ פון די פערד איז ווייל איך קען נישט, נישט ווייל איך קען און איך וויל נישט. איט דזשאסט סיעמס לייק ביי דיפאלט איף יו העוו דיס טו קעיסעס יו סי פיפל דעט אר נאט מענעדזשינג טו דו סאמטינג וואס איז דיין דיפאלט קאנקלוזשען? אז מען קאלט מען ווייסט נאר די יצר הרע שטערט? האסט עס דא אבער האסט עס יעצט געמאכט איין מינוט, איך מאך עס זייער דאם, אלעס וואס איך מאך, אלעס וואס איך מאך איז דאם, ווייל אן זיין דאם, יא, דיס איז עקזעקטלי וואט איים טרייענג טו געט, יו העוו טו בי מאר דאם, דיס שיעור איז טו מעיק יו מאר דאם. דער משל האט מען נישט גארנישט אריינגעלייגט. איין מינוט, איך זאג דיך נאר די משל. דאס שיעור איז געמאכט, איין מינוט, איך טריי דיר מסביר זיין עפעס. ווען דו זעסט מענטשן וואס זענען נישט מצליח צו טון עפעס, יור פירסט טאט שוד אלוועיס בי דעי דאנט נאו האו. דיפענדס וואט. איך זאג, אגעין, איים דזשאסט, איי דידנט סעי, איי טאלד יו, איי טאלד יו דעט דיס איז נאט א פרוף. איך האב דיר געזאגט אז דאס איז נישט קיין פרוף. דאס איז נישט קיין פרוף, דיס איז וואטס קאלד אין די לאו ריזענעבל דאוט אר פרעפאנדערענס אוו עווידענס, סאמטינג לייק דעט. איטס דזשאסט, איף ווי דאנט נאו עניטינג עלס. דו ביסט גערעכט, אפשר ווייס איך נאך זאכן וואס מאכן מיך טשעינדזשן די זאך, אבער איך ווייס נישט גארנישט, איך זע מענטשן וואס קענען נישט פארן פערד, זיי רייטן פערד זיי פאלן אראפ, ער דרייווט, יא ס'דא איך קען מענטשן וואס זיי דרייוון נישט, ער קען נישט דרייוון, יא, מען דארף מאכן לינקע בלינקער מאכט ער די רעכטע בלינקער, ער קען נישט, מסתמא ווייסט ער נישט ווי אזוי, וואט דאס עקזעקטלי מין ווייסן ווי אזוי, איז א ליטל מאר קאמפליקעיטעד, באט פראבעבלי די ענסער איז דעט הי דאזענט נאו. אדער איך מאך נאך א משל, ווען איינער טעקסט אינמיטן דרייוון, ער טעקסט נאר ווייל ער ווייסט נישט וויאזוי נישט צו טעקסטן אינמיטן דרייוון. ווען ער וואלט געקענט נישט טעקסטן אינמיטן דרייוון וואלט ער נישט געטעקסט. ביי די וועי דעטס טרו, באט דעטס דעטס דזשאסט קאמפליקעיטעד, באט דעטס דזשאסט קאמפליקעיטעד דעפינישן אוו נאואינג. אבער דו זאגסט איינער וואס טוט, ער טוט עס נישט גוט. באט אונז האבן פריער גערעדט איינער וואס טוט נישט ווייל ער פויל. אדער ווייל ער טעקסט אינמיטן דרייוון. ביי די וועי, איף יו סי, ביי די וועי, ביי די וועי, די נאלעדזש איז א ווערי טריקי ווארד העיר, איף יו נאטיס, יו אלרעדי נאטיס דעט איט געטס ווערי קאמפליקעיטעד, ווייל אוו קאורס דערס א, איף דערס, דערס א קעפעסיטי קאלד נאט טעקסטינג ווייל יו דרייוו, ענד איי דאנט העוו דעט וואן. סאיז א קיינד אוו נאלעדזש, איטס א טרעינינג. קוד יו טרעין איט? קוד יו טרעין איט? קוד יו טרעין איט? שוין, סאו איטס סאמטינג טו לערן. עניטינג דעט יו קוד לערן איז סאמטינג דעט יו נאו, רייט? דעטס נאלעדזש, עטליעסט וואן דעפינישן אוו נאלעדזש איז טינגס דעט יו קוד לערן. רייט? קוד יו לערן טו בי א בעטער דרייווער, איווען איף נאט טעקסטינג? יא. מ'קען לערנען בדרך שכר ועונש, מ'קען לערנען בדרך אלע מיני. דארף עס נאר טוהן. דזשאסט דאנט טעקסט. דארף דיך גארנישט אויסלערנען. זעסט איין מינוט, זעסט דאך אז איך ווייס דאך דאס און איך טוה עס נישט, אלא מאי איך ווייס נישט. אגעין, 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 סאו אגעין, סאו אגעין, יו העוו טו גאו, ווי העוו טו גאו בעק. מידות לערנט מען די מידות. עקזעקטלי. איך וויל אנקומען צו די, אקעי, איך גיי איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, סאו לאמיר צוריק גיין, לאמיר צוריק גיין, ביי דיפאלט וויטאוט נאוינג א לאט אוו אינפארמעישאן, איי טינק דעט די אסאמפשאן אוו פראם ווען, ווענעווער יו סי סאמאן נאט דואינג סאמטינג אר דואינג איט בעדלי, יור דיפאלט אסאמפשאן, איי טינק, איך ווייס, אפשר קען זיך די, איך רעד דאך דיפאלט אסאמפשאן, איך רעד נישט פון דיין משל, איך רעד פון עניטינג. איי קענט רילעיט טו דעט ריעלי. איך פראגרעם נישט, איין מינוט. זאגסטו רייט עוועי ווייל איך קען נישט? ווייל ער ווייסט נישט וויאזוי? מאסט אוו די טיים. ער האלט נישט דערביי. אגעין, אגעין. אויף די גאס, ער פליט נישט קיין פלעין, ווייס איך אז ער קען נישט פליען קיין פלעין. נו, סתם נישט. יעס, יעס, איי'ל טעל יו וויי, ביקאוז. עקזעקטלי, סאו, באט עקזעקטלי, איין מינוט, איין מינוט, באט עקזעקטלי, ביקאוז מאסט אוו די טיים פיפל דו טינגס דעט דעי נאו האו טו דו. רייט? איי סי א מען וואלקינג אן די סטריט, מיינסט קען נישט דרייוון קיין בייק, קען נישט דרייוון קיין קאר, וועגן ער וואקט. וואן סעקאנד, וואן סעקאנד, ווייסטו וואס, וואן סעקאנד, לעטס, באט יו, באט יו אר טשעינדזשינג א סערטען דעפינישן, איי דידנט סעי דעט עוועריוואן דאז עוועריטינג עקזעקטלי, איף איך פראגרעם נישט קאמפיוטערס, ווייל איך קען נישט, יעצט טעארעטיקלי קען איך. מען גייט אנהייבן צו רעדן וועגן וואס מיינט קענען, פאטענשעלי קענען און אזוי ווייטער, באט לייק יו סעינג, די סעקאנד, כ'זאג נישט אז יעדער טוט יעדע סעקאנד, באט דער מענטש פליט נישט קיין פלעינס. איטס, באט וויי, באט לעט מי טעל יו וויי, באט איי קען עד יור אסאמפשען, אגעין איים נאט, דיס איז נאט א פרוף, דיס איז דזשאסט טשעינדזשינג יור דיפאלט, יור דיפאלט אינסטינקט, ווי סים טו העוו א דיפאלט אינסטינקט אז וואס מען טוט נישט איז ווייל מען קען יא און מען האלט נישט דערביי, דיס איז א וויערד דיפאלט אינסטינקט, און איי טינק דעט איטס ווערי מעסד אפ. ענד יור טרייענג טו גאו די אדער דיפאלט וויטש אלסא מעסד אפ. עקזעקטלי. איין מינוט, איין מינוט, דו ווייסט שוין, זעסט דאס איז נאך א גרויסע מעסד אפ ווייל דו ווייסט שוין אלעס אלעמאל. איך ווייס גארנישט און דו ווייסט אלעס גלייך. ניין דאס ווייס איך. דאס איז פארט פון די, דאס און דאס און נאך אסאך זאכן. דאס ווייס איך נישט. אקעי. דאס ווייס איך אבער. אקעי מער. דאס איז די פארט פון די פארט פון וואס איך זאג אבער לאמיר איך קען קען גיין צו נאך איין סטעפ דא. דו זאגסט אזוי, צו וויסן דארף מען טון און צו טון דארף מען וויסן. ניין איך האב נישט איך האב נאר אנלי וואן וועי. צו טון דארף מען וויסן קודם. צו טון דארף מען וויסן. איי דידנט סעי איט די אדער וועי. און צו וויסן און צו און. צו וויסן דארף מען נישט טון, צו וויסן דארף מען טון, דעטס א קוועשן אוו האו יו לערן, דעטס נאט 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 א ווערי רעלעווענט קוועשן רייט נאו. באט אז איינער וואס טוט נישט איז ווייל ער ווייסט נישט. איי געווענט אגעין אויב מיר אונז זענען מודה אז כדי צו טון זאכן דארף מען וויסן, עוועריוואן דעט סיעמס טו בי אבוויעס, מ'דארף קודם וויסן, ס'איז א תנאי קודם למעשה, ס'איז זייער שווער צו טון זאכן וואס מ'ווייסט נישט וויאזוי צו טון. איטס סאמוואט מעיבי איטס פאסיבל, באט כסומא בארובה, כ'ווייס נישט, אפשר סאמהאו מעגליך, באט נארמאל איז נישט, ס'איז אגעין די דיפאלט אסאמפשן, די נארמאלע מהלך איז מ'דארף קודם וויסן, סאו נאו ווען יו גאו אראונד סי פיפל נאט דואינג טינגס אר דואינג דעם בעדלי, יור נארמאל ענסער שוד בי ער קען נישט. איך פראגראם נישט קאמפיוטערס ווייל איך קען נישט. ווען מיין בייק איז, ווען מיין קאר איז צובראכן קאל איך חברים ווייל איך קען נישט טוישן מיין אייגענע טייער. כ'קען יא נאר ס'נעמט אסאך כח. בקיצור איך קען נישט אזוי גוט ווי יענעם. סעים טינג, רייט? נאר ווען ער טרייט. ווען ער טרייט נישט קענסטו גארנישט. יעדע איינער ווען ער, אה, דיס טרייאינג איז א ווערי טריקי ענד בעד טינג טו סעי. איי, אלעס, נאו, נאו, איין מינוט, קאוז ווען יו סטארט סעינג, יו סטארט פוטינג טריי אין, יו רואין איט, יו מעיק טינגס ווערי קאמפליקעיטעד. איין מינוט, איין מינוט, לאמיר גיין זייער סלאו, לאמיר גיין זייער סלאו, לאמיר גיין זייער סלאו, אונז גייען נישט גענוג סלאו, ניין. ס'איז אמת, איז וואס ענק זענען מסכים, ער איז נישט מסכים, איך מיין אז ס'איז, חוץ פון אים, רוב מענטשן זענען מסכים אז ביי דיפאלט, איך זע איך אז איך. פאר נישט קיין בייק צו דא צו פון פון לעיקוואד ביז דא, מסתמא קען איך נישט, אין וועלכע סענס קען איך נישט? ס'איז דא אסאך סענסעס פון נישט קענען, און אזוי ווייטער. טאמער ער דרייווט א בייק און ער קען נישט ווייל ער ווייסט נישט, דאס קען מען מסכים זיין. אויך ווייל ער טוט עס נישט, אבער ער טוט עס קיינמאל נישט, לייק יו סעד, ער טוט עס קיינמאל נישט, קיינמאל נישט. מ'רעדט נישט יעצט פון א מינוט, מ'רעדט דא פון 10 יאר, טרעפט א מענטש יעדן טאג פאר 10 יאר. דיס פערסאן איז נישט קיין בייק דרייווער. ער איז נישט געגאנגען צו די חי בייק רייד? נישט ווען ער איז געווען א יונגעל, נישט ווען ער איז א טאטע, נישט קיינמאל נישט. נישט ווען ער דארף, נישט ווען, אפילו ווען ער דארף. ער האט עס קיינמאל נישט געטון. די טשענסעס אר ווייל ער קען נישט. געטון? אה, נישט ווייל ער קען נישט, קענסט אויך אסומען אז ער ווייסט נישט. יוזשעלי, מאסט פיפל אר בעד עט מאסט, אקעי נאו לעטס עד אן אסאמפשען דעט מעיקס טעל יו וויי איי טינק דיס איז א ווערי ריזענעבל אינטואישען, קאוז מאסט פיפל אר בעד עט מאסט טינגס, ביקאוז מאסט פיפל סטארט וויט נאט נאוינג, פאר סאם ריזען עוועריוואן גאוס אראונד אסומינג דעט ווי סטארט וויט נאוינג, ספעשעלי האו טו בי גוד. יא, איך רעד נישט פון א פליק, איך רעד נישט פון אויף די וועלט, פאר דעם ביי די מלאך קען זיין האט מען געוויסט. באט יעצט זאג איך דיך נאך א סברא פארוואס. ס'איז זייער מ ס, רוב זאך כדי, עטליסט מאסט אינטערעסטינג טינגס. ביי די וועי עווריטינג, יו לערנט האו טו איט, יו לערנט האו טו גאו טו די בעטהרום רייט, רימעמבער יו ווער טו יערס אלד? מ'האט עס געלערנט. אויב וואלט וואלט דיך נישט אויסגעלערנט, דיין מאמע וואלט דיך נישט אויסגעלערנט צו גיין אין טוילעט, וואלסטו נישט געוואוסט, דאס אויך נישט, רייט? אדער איז אויב מיין מיין יונגל קען נישט גיין אין טוילעט, ווייל ער גייט נישט אין טוילעט, ווייל ער קען נישט. און אויב ער גייט בייטאג יא און ביינאכט נישט, ווייל ער האט זיך נאכנישט אויסגעלערנט די כשרון פון ביינאכט גיין אין טוילעט, יא? איטס נאט ביקאוז דערס א מאר, הי העז סאמטינג ראנג, ער ווייסט, דיין מאמע איז אסאך מאל קאנפיוזד אבאוט דיס, איך ווייס נישט פארוואס, ער קען נישט, ער איז נעבעך א בעיבי, ער האט נאכנישט געלערנט, יא ער קען אביסל, נישט גענוג, וואס וואס באשטייט, פון וואס באשטייט די נישט קענען, קען זיין וואלט נישט געגעבן גענוג קענדיס, קענען, דער קוד בי א לאט אוו ריזענס, זאכן, נישט קענען דאזענט אנלי מין לייק וואט ווי סים לייק, מען קען אראפשרייבן די רולס, יא, ווען מען דארף מאכן מאכט מען, דאס איז נישט גענוג, קענען איז עס, איט אינקלודס מאר דען דעט, באט וואטעווער איט איז, איטס סאמטינג דעט יו לערן, און ספעשעלי ווען יו טינק אבאוט סאם עניטינג מאר עדווענסד, האו טו בי א גוד פערסאן, דאזענט סים טו בי עני ריזען טו אסום דעט יו נאו האו טו בי א גוד פערסאן. איי דאנט נאו האו טו בי א פיילעט. איין מינוט, דו זאגסט דו קענסט די אלטערנעטיוו און דו האסט עס זייער ליב ווייל דו האסט א שלעכטע בליק אויף מענטשליכקייט, און דו זאגסט אז מסתמא, באט איך גיי זייער זייער שנעל, עגעין, איף ביי אנאלעדזשי טו אלל די אדער טינגס דעט אר עדווענסד יומען קעפעביליטיס לייק ריידינג דרייווינג א פלעין, לייק פראגראמינג א קאמפיוטער, לייק רייטינג א בוק, די ריזען פארוואס, די נארמאלע תירוץ פארוואס מענטשן טוהן עס נישט ווייל זיי קענען נישט. יעצט זעהסטו מענטשן שטייען נישט אויף פארטאגס פאר און גייען דאווענען ותיקין, דאזענט סים טו בי סאו הארד קאנסעפטשועלי, באט איטס דעפענעטלי הארד טו מעיק יור דעי ווארק דעט וועי, רייט? וויאזוי צו טוהן? ניין. ניין? ניין. קאם אן. ניין. אגעין, יו דזשאסט העוו טו אסום, יו דזשאסט העוו טו אנדערסטענד דעט דערס, דעט, דזשאסט טו ענסער דעט קוועשאן, יו דזשאסט העוו טו אנדערסטענד דעט נאלעדזש אינקלודס אביסל מער פון זאגן, דיך זאגן די ליסט פון רולס, קאוז אבוויעסלי דעטס נאט ענאף. מיין בעיבי פון 12, פון 14. נעם דיין הענט און קוועטש באטענס, קענסט עס טון. איך קען נישט. יעדער קען. זעלבע זאך. דו ווייסט נישט ווי אזוי? איך ווייס ער איז נישט דיסציפלינד ענאף נישט אויפצושטיין. ניין, איך ווייס פונקטליך וואס צו טון. מען רעדט נישט פון פיזיקעל זאכן. דו ווייסט, ביי די וועי, דו ווייסט נישט. קודם כל דו ווייסט נישט אפילו די, אפילו. דאס איז א זייער א בעד, wow דיס איז וואן אוו די ווארסט ארגומענטס אין די ווארלד. קאוז איי נאו האו טו וועיק אפ פאר א מיליאן דאלערס, דעטס א דיפרענט נאלעדזש. עס איז דיפרענט מקצוע. די מקצוע פון מאכן מיליאן דאלער ווען מען דארף סך הכל אויפשטיין פיר אזייגער, האב איך. יענע נאלעדזש האב איך, אבער נישט די וואס פון נאר פאר 20 דאלער קען איך נישט. מיינט נישט שווער, מיינט נישט איך ווייס נישט. וועיר דיד יו געט דיס קאנצעפט אוו שווער? איך איך בין תינוק שנולד, איך האב קיינמאל נישט געהערט פון די זאך שווער, ס'מאכט איך האב א פשוטע מהלך, איך זעה רוב מענטשן שטייען נישט אויף פארטאגס, פאר א מיליאן דאלער שטייען זיי אויף, איט מעיקס סענס, פאר א מיליאן דאלער. שווער איז נאך א ווארט פאר ער קען נישט, בעיסיקלי. ניין ס'איז נישט נאך א ווארט. ס'איז יא. ניין ס'איז נישט. איטס א בעד ווארד קאוז איט איט גיווס יו דיס, איטס אימפאסיבל טו אווערקאם אלסא, איט דאזענט גיוו יו עני וועי אוט. דזשאסט הארד. דיס סעינג דעטס דזשאסט סעינג דעטס דזשאסט ווארדס, איך ווייס נישט וואס דאס מיינט. עני קליינע זאך וואס איך טוה נישט ווייל איך ווייס נישט ווי אזוי, איך ווייס נישט, איך האלט נישט דערביי. אגעין, איך רעד, לאמיר רעדן, אלל דיס ארגומענטס אר לייק, איי טאלד יו דעטס נאט א פרוף, באט אלל קיינדס אוו דיס פרוף פרעפאנדערענס אוו די עווידענס פרופס אר גוד, ווען ס'איז דא א צד ספק זאל מען נוטה זיין צו דעם, רייט? סאו ביי די פעלער וואס דיך קלאר אז דו ווייסט, נאר דאס איז נישט מילא, באט דעי דאס איז דא א ספק, אקעי? וואטעווער יו קען אנדערסטענד דער איז א קעיס ווער איטס א ספק, אדער אדער טוט ער עס נישט ווייל ער האלט נישט דערביי, אדער טוט ער עס נישט ווייל ער קען נישט, סך הכל זאג איך יו שוד פוש די ספק צו די צד ווייל ער קען נישט, פאר טו ריזענס, נאמבער וואן ביקאוז איט סיעמס ריזענעבל דעט מאסט דעט יו ניד טו נאו טינגס ענד דערס נאו ריזען טו אסום דעט פיפל ענד דעטס די נארמאל עקספלענעישאן, ענד סעקאנדלי פאר עמפיריקעל ריזען ביקאוז מאסט פיפל דאנט נאו מאסט טינגס. און איך זאג. ס'דא א רוב מיט א חזקה. חזקה, חזקה דמעיקרא האסט נישט געוואוסט ווען ביסט געבוירן געווארן, און א רוב, רוב מענטשן ווייסן נישט. צו זאגן אז איינער ווייסט נישט איז סילי, דאס זאכן וואס לייגסט די פאזל ער ווייסט נישט. ס'ווענדט זיך, ווענדט זיך וואס מ'רעדט. יעצט זאגסטו א נייע חידוש, ס'איז דא רוב מאסט אימפארטענט טינגס אין לייף. ניין ניין ניין, זעסט קאמאן סענס איז נישט, מאסט אימפארטענט, יור סעינג א ניו חידוש, מאסט אימפארטענט טינגס אין לייף אר איזי טו נאו. איי דאנט נאו ווער יו גאט דיס פראם, אבוויעסלי מאסט פיפל אר ווערי נאט סוקסעספול דאוז סימפל טינגס, איי דאנט נאו ווער יו געט די איידיע דעט איטס איזי טו נאו. איי מין דו קומסט מיט א אלטערנעטיוו טעארי, אגעין די, דאס איז די, נאו איים גאנא סעי אגעין וואט איי סעד, איי דידנט סעי איט יעט. דא אין בארא פארק רוב מענטשן האבן פאר סאם ריזן מ'האט זיי איינגערעדט אין קאפ א גאנצע צייט אין חדר אז דו ווייסט וואס צו טון. מ'האט זיי נישט געזאגט וואס צו טון, מ'האט זיי נישט נאר געזאגט אז זיי ווייסן וואס צו טון. יול נאוטיס. אלל דיס מגידי שיעור וואס זאגן דרשות, ענק ווייסן אליינס וויאזוי אויפצושטיין, אבער ענק האלטן נישט דערביי. האלא, האסט מיך קיינמאל נישט אויסגעלערנט וויאזוי אויפצושטיין, כ'ווייס נישט וואס דו רעדסט. וואט דאס איט מין? איי דאנט נאו. אבוויעסלי יו דאנט איווען העוו ען ענסער, סאו יו דאנט נאו יורסעלף. וואן בעיסיק רול אוו טינגס דעט יו נאו איז דעט יו קען טיטש איט, אקעי? לערן מיך אויס וויאזוי אויפצושטיין פארטאגס. זאג מיך וויאזוי מ'טוט. וואס הייסט? ס'איז דא טריקס. דעטס א רעשענעל טינג. אוו קאורס דערס טריקס, רייט? למשל גיי שלאפן אין צייט. איך פלעג האבן מיין זייגער לייגן די אנדערע עק פון די רום. טריקס. וואטעווער, דערס סטאף יו קען דו. דזשאמפ אוט אוו בעד אין די מארנינג, איווען פאר א סעקאנד, וואש יור פעיס. נעם מעלעטאנין ביינאכט, איך ווייס, ס'איז דא פארשידענע זאכן וואס מ'קען, ס'איז דא פארשידענע, ס'איז דא זאכן, ס'איז דא א טעלענט אין דעם. מעיבי דזשאסט בי יוזד טו איט, וויטש איז אלסא סאמטינג. וויל. ווילן איז שם הוויה, אגעין יור סעינג ווארדס דעט אר בלאקינג מיי טאט, דעטס וואט דיס ווארדס אר, דער בלעקמעיל, אינסטעד פון טראכטן סימפל מחשבות, זאגסטו איך האב שוין א טעאריע, א פול, לעט מי בי קלער, וואט יור גיווינג מי העיר, איים נאט, יור נאט קרעיזי, דזשאסט סאו בי קלער, דער וואז א לאט, יור גיווינג מי א פול בארן טעארי, לייק אטינא פראם די, פראם די, פראם די, פראם די מצח אוו זיוס, זאוס, יו נאו, לייק בארן לייק א גדול, אקעי, אזוי ווי עשו איז געבוירן געווארן מיט האר, דיין טעאריע. און און דו קומסט און דו ביסט זיך מתנגד מיט מיין טעאריע, אבער איך וואס איך זאג דיך איז פרעסייסלי די סעים פוינט, לייק העיר, יו אלרעדי טינק דעט יו נאו וואט טו דו, און יו אלסא נאו וויי יו נאט דואינג איט, יו נאו אלל דיס טינגס, איי דאנט נאו עני אוו דיס טינגס, איי עם סטארטינג פראם ווערי ערלי אן, פראם א קליינע בעיבי, און איך הייב אן אסאך פשוט'ער, מען דארף וויסן, און מסתמא אז מען טוט נישט, איז א סברה, א גוטע סברה, עז גוד א סברה עז עני, מעיבי איווען בעטער, איי טינק דעט איטס בעטער, באט מסתמא ווייסט ער נישט. נאו יו העוו אלל קיינד אוו קעיסעס, לכאורה איך ווייס דאך יא, אויפשטיין דאזענט סאונד לייק א טיפע חכמה, באט לייק דעי סעינג, ס'איז אינקלודס סאם, איטס איטס איי דאנט נאו האו טו קאל איט, איטס א סערטען קעפעסיטי עט ליעסט, איטס א סערטען טעלענט, אבוויעסלי, ביי די וועי די תירוץ פון מיליאן דאלער איז פלעין נישט אמת, איך קען פערזענליך מענטשן וואס האבן פארלוירן מיליאן דאלער פון אויפשטיין שפעט. דער משגיח, ביי די וועי איך קען מענטשן, דער משגיח אין ישיבה האט אים אלץ געשריגן, יא יא דו שטייסט אויף אין צייט ווייל דו גלייבסט נישט אין דאווענען, ער זעהן עס גיין אין די ארבעט, הייבט זיך נישט אן, מ'האט אים געפייערט פון דריי ארבעטס פארן אויפשטיין שפעט, האט נישט קיין פרנסה, דאס איז פלעין א ליי. דיס סטארי איז עמפיריקלי נאט טרו. און ער ווייסט, יענער איז משוגע, ער ווייסט נישט אז מ'דארף צאלן רענט, ער ווייסט יא, נאר האט עפעס א פראבלעם. וואס איז די פראבלעם? וואס? איך קען אפאר אזעלכע מענטשן. קלאוסלי. יעצט, כ'מיין נישט די, כ'מיין נישט, איך קען נישט אזויפיל מענטשן, באט די פיו פיפל דעט איי נאו דעט העד סאטש פראבלעמס, דעט דאזענט, איטס נאט עקטשעלי טרו די משגיח טעארי. איטס פערסענלי נאט טרו, איטס עמפיריקלי נאט טרו. פאר מיליאן דאלער יא, קאוז דעטס איזי, דעטס סאמטינג דעט עוועריוואן נאוס. נישט ווייל איך דארט דעמאלטס האב איך נישט קיין פראבלעם מיט רצון, נאר פשוט דעמאלטס ווייס איך. ענד דעטס הארד, יו סעד איט. ניין. איך ווייס נישט. אגעין, יו העוו א סערטען טעארי. דזשאסט עז הארד. איטס דזשאסט אנאדער ריווארד איז א נאלעדזש טינג דעט יו געט. עקזעקטלי, ס'מאכט, ביי די וועי ס'מאכט סענס, ביי די וועי איך קען טענה'ן, ס'מאכט סענס, ס'איז ריכטיג אויפצושטיין פאר א מיליאן דאלער, ס'איז נישט ריכטיג פאר צוואנציג, ס'איז נישט ריכטיג פאר שחרית, וואס, האסט עפעס א הלכה? מ'וועט דוחה זיין די הלכה, מ'קען טרעפן א היתר, נו וואס איז דאס די פראבלעם? איך בין מסכים. ס'איז נישט קיין גוד, איטס נאט א גוד ריזען טו וועיק אפ, ווייל א משגיח האט געזאגט ס'איז א גוטע ריזען אויפצושטיין. נישט ווייל ער ווייסט נישט. ווייסט נישט, אפשר יא, איך ווייס נישט, באט מיליאן דאלער איז זיכער א בעסערע ריזען. נישט ווייל ער ווייסט נישט, ער האלט נישט דערביי. אר העווינג א גוד ריזען איז די סעים טינג עז נאוינג, וואט דו יו מין? ווען איינער האלט נישט דערביי. איי נאו דעט יו שוד דו דעט, יו שוד נאט. אקעי. און מ'קען זיך נישט דינגען אויף אייביג. נישט ווייל ער ווייסט. וויאזוי האלט ער, סאו וויאזוי האלט ער דערביי? קען זיך נישט דינגען אויף אייביג. קען זיך נישט דינגען אויף אייביג. וואס איך זאג נאר איז, ווי מיכל וואלט אנגעקומען. איי דאנט נאו וואט איי וואנט טו קאנטיניו וויט דיס, איך האלט דא ביי סטעפ טרי, איך האב געוואלט אנקומען מיט דעם אז אונז זענען פאר סאם ריזען זייער זיכער אז מען ווייסט אלעס, און נאכדעם ווערט מען א קשיא איך ווייס דאך נישט, ויש לומר א מוסר תירוץ, מען האט נאכנישט גענוג געארבעט אויף זיך, נאובאדי נאוס וואט דאס ארבעט אויף זיך מיענס, קיינער האט נאכנישט געזען ווי עס ארבעט, כ'מיין מען קען מיט שכר ועונש און סאו אן, באט נאובאדי ריעלי נאוס די ענסער, נאובאדי נאוס, מעיבי דער איז א טעארי, איי דידנט סעי דעט דער איזנט א טעארי, באט איי נעווער הערד עני אוו דיס פיפל דעט עספאוז דיס טעארי סעי איט. הרגל נעשה טבע, ס'דא זאכן. אקעי, אקעי, מעיבי. ענד דיס סיעמס טו בי דזשאסט לייק א סערטען, און דערפאר, און דיס איז ווערי, דיס איז דערפאר ווען ס'קומט איינער און זאגט מיך, און זאגט, באט דיס איז אימפארטענט, וויי איז איט אימפארטענט? און לייק שייע איז סעינג, ווען ס'קומט איינער און זאגט, און איטס ווערי, איט סיעמס טו בי וואן אוו די לייק אולדעסט, און דאס איז עינשענט, כ'מיין דיס אלל דיס תורות אר ווערי אולד, באט איט סיעמס טו בי וואן אוו די מאסט עינשענט וועיס אוו עסקעיפינג עקטשעלי העווינג א אנדערסטענדינג אוו טינגס. איך טריי צו טראכטן אויב ס'איז דא א. און טוהן אן וויסן וואס. יא, דעי, דעי, דיס, וואט דיס דאז איז בעיסיקלי, קאוז איך בין געקומען דא זאגן, איך און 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 סאקרעטיס און אלל דיס פיפל, גאוינג אראונד סעיאינג, אדער משה רבינו, גאוינג אראונד סעיאינג אז ענק דארפן אסאך לערנען כדי צו ווערן מענטשן. לערנען, טראכטן, וואטעווער עקזעקטלי מיינס. מ'קען זיך סתם אזא, קום, לעטס, איי סעי סאקרעטיס, באט יו קען סעי די סעים סטארי אבאוט משה רבינו. אקעי, דיפרענט דען אברהם אבינו, אברהם אבינו האט א סימפל מהלך. באט משה רבינו איז געקומען און ער האט געזאגט, מורי ורבותי, מ'דארף זיין מענטשן, יא? עוועריוואן איז מסכים, אפילו פרעה איז מסכים מיט דעם, נאר וואס איז מיט פרעה? וואס האט פרעה געזאגט? לא ידעתי את ה', מ'ווייסט נישט. דארף דאך וויסן, וידעתם, אייל טיטש יו, יא? דיך אויסלערנען וויאזוי גייט די שיעור פון משה רבינו, טעיקס פארטי יערס, און דידנט העלפ, לא נתן השם לכם לב לדעת, עד היום הזה, פערציג יאר האט נישט געווען גענוג, אפשר צוויי סענטשעריס וואלט געווען אינאף, לייק איף יו געט טו יאשיהו המלך, סיקס, עיט סענטשעריס לעיטער, פיינעלי די פירסט טיים סאמאן ניו א ליטעל ביט האו טו דו דיס תורה טינג, רייט? סאו איט טעיקס עיט האנדרעט יערס טו פיינד אוט. און פרעג, קומט א צווייטער און ער זאגט פאר ר' משה, איך ווייס וואס דו ווילסט, מ'דארף גרעסט, דאס איז פרעה אלסאו וואס הי סעד, איך ווייס גאנץ גוט וואס מ'דארף טון, דו האסט טענות, מער פעטש, רייט? תכפד העבודה, מער פעטש, וויי? ביקאוז דערס, דאס איז א דרש אויף פרעה, ביקאוז דערס נאו, דערס נאו פראבלעם וויט נאוינג, ווי אלל נאו וואט יו גאטע דו, ווי גאטע בילד פיראמידס, נאר וואס, ענק האלטן נישט דערביי, אקעי, מ'וועט געבן מער פעטש, אפשר וועט עס געלונגען. רייט? נאו משה רבינו סעיס סאמטינג ווערי דיעפ ווען הי גיווס יו סאטש א לאנג תורה, וואט היז סעיאינג איז, יא אוודאי דארף מען זיין א מענטש, אברהם אבינו האט א סימפל תורה, כי ידעתיו למען איטס טרי ווארדס די האול תורה, אשר יצוה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. פשוט, עז סימפל עז דעט, רייט? פארוואס האט משה רבינו נישט גע'חזר'ט די פסוק פערצן טויזענט מאל און שוין? היז תורה וואס א לאט לאנגער. בעיסיקלי וואט היז סעינג איז דעט יור אלל ווערי ווערי איגנארענט, 613 מצוות איגנארענט. דו ווייסט נישט וואס צו טון ווען דיין שכן נעמט צו זיין אקס, דו ווייסט נישט וואס, דו זאגסט אים גלייך צדקה ומשפט, אקעי איך האב פאר דיר א שאלה. איך האב געבארגט מיין מיין אקס פאר איינער און דער אקס האט געשטויסן א צווייטע און יענער נעמט צו איבער בצידה, וואס איז די הלכה? צדקה ומשפט, סימפל, טעל מי. טורנס אוט איטס נאט סאו סימפל, הא? פארוואס איז עס נישט אזוי סימפל? נישט נאר ווייל דו ווייסט נישט די פרט, האסט נישט געלערנט די משנה, משנה איז דאך געבויט אויף די סברא פון די זעלבע שכל פון צדקה און משפט. קאז יו דאנט האוו א גוד איידיע אוו וואט דעט איז. נאו סינס יו דאנט האוו, אייל דזשאסט גיוו יו א ליסט אוו רולס, מעיבי דעט וויל העלפ יו. בסדר, באט בעיסיקלי דיס ליסט אוו רולס העוו א טעארי ביהיינד דעם אלסא, דער סופאוזד טו האוו עטליעסט. און און וואס עס זאגט איז אז ענק זענען נישט. ס'איז נישט גענוג צו זאגן אזוי ווי אברהם אבינו האט געזאגט מ'זאל מאכן צדקה ומשפט, אפשר איז דאס גענוג ווען מ'האט אברהם אבינו פאר א רבי, איך ווייס נישט, מ'קען זאגן אסאך תורות, אבער ס'איז נישט גענוג אין ריאליטי איז נישט גענוג, הלוואי זאל זיין גענוג א גאנצע תורה. יעצט פאר סאם ריזען נאכדעם וואס מ'האט באקומען די תורה, סאו אגעין פיפל אלוועיס האוו די טענדענסי טו אינטערפרעט עווריטינג אין די ווארסט וועי, סאו, ווייל זיי ווייסן נישט, נישט ווייל זיי קענען נישט, און זיי האלטן נישט דערביי, און סאו זאגן זיי אה, איך האב יעצט א תורה, איך דארף נישט וויסן וואס צו טון, איך האב דאך נישט קיין קיין פראבלעמס. סך הכל כ'האלט נישט ביים פאלגן די תורה. באט דעטס נאט טרו, ווייסט וואס זאג מיך די תורה וואס דו האלטסט נישט ביים פאלגן? ס'איז אזוי פשוט, רייט זיי מיך מסביר. הייב אן פון בראשית, פון החודש הזה לכם, כ'ווייס נישט, סטארט טעלינג מי אלל די מצוות. ס'דא צוויי דריי מענטשן וואס קען איך וועל זאגן יענע ליסט, אבער בי ריעל, טעל מי האו האו איי שוד בי א מענטש יוזינג דיז מצוות, רייט? דו קענסט מיך נישט זאגן. קענסט מיך זאגן מ'דארף, מ'טאר נישט האבן קיין הרהורים הרהורים רעים, אקעי, נאו, טעל מי האו. יור די וואן דעט טאלד מי יו ניד א האול שולחן ערוך טו טעל מי די ענסערס, טעל מי האו איט ענסערס די קוועשן. דו ווייסט נישט. סאו וואס אינסטעד פון אינסטעד פון אריינטראכטן און עקשעלי לערנען, ביי די וועי איך מיין כפשוטו לערנען שולחן ערוך, איך מיין נישט אפילו מער פון דעם, אינסטעד פון דאס טון, האסטו געטון וואס אלע פרומע אידן טוען, לערנט נישט קיין ווארט, מ'האקט. אונז ווייסן דאך אלע אז מ'טאר נישט האבן קיין הרהורים רעים, הא, לאמיר תשובה טון. האלא וואס? מ'דארף נישט תשובה טון, מ'דארף לערנען. אמת, ווי שטייט אין שולחן ערוך וויאזוי גיין נישט האבן קיין הרהורים רעים? לערן איט. שטייט. האו מעני? פארטאג, קוק נישט פארטאג וואס איז נישט געווען ביינאכט. אויב ס'שטייט נישט, דאן שרייב אריין, איך ווייס נישט. אוו קאורס ס'שטייט. ביי די וועי ס'שטייט. ס'שטייט און ס'שטייט אפילו וועלכע הרהורים רעים מ'מעג האבן. שטייט יא, אלץ שטייט. שטייט יא. שטייט יא. דו האסט נישט געלערנט. ס'שטייט אסאך ז איין מינוט. איך בין נישט יעצט אריין, איך בין נישט יעצט אריין, איך וויל נישט לערנען יעצט הלכות הלכות הרהורים רעים. כ'ווייס נישט אפילו וואס איך זאג די עקזעמפל, איטס ווערי בעד טו יוז דיס קאוז עוועריוואן נאוס וואט איט מינס. פוינט איז. די פוינט איז, ניין ניין לאמיך רעדן יעצט, אקעי שכח. לאמיך רעדן יעצט, די פוינט איז. אז ס'שטייט יא, נאר אונז זענען נישט אפילו, ביי די וועי, מיין ארגומענט נאו ריגארדינג שולחן ערוך איז אז אונז לערנען עס נישט אויף צו פארשטיין דאס, אונז לערנען עס נאר אונז צו זאגן וואס מ'דארף טון, און נאכדעם גייט מען דארפן לערנען מוסר עס עקטשעלי צו טון, וויטש איז טאטעלי יוזלעס, וויטש מינס דעט יו נעווער אנדערסטוד וואט איט סעיז. ס'שטייט יא, נאר דו האסט, דו און דו און דיין רבי און דיין רבי'ס רבי און זיין רבי איז נישט איינגעפאלן אז ס'דארף שטיין. קויז ער איז געווען זיכער אז ער ווייסט שוין אלעס וואס עס שטייט, ער ווייסט שוין אלעס, ער האט נישט וואס צו לערנען בעצם, סך הכל דארף ער זיך נעמען. וואס איז די זיך נעמען? וואס באשטייט זיך די זיך נעמען? און לכבוד דעם, לכבוד די בעד טעארי דעט פיפל העוו, איטס א ווערי, איך גיי באלד מצדיק זיין די טעארי, באט לכבוד די ווערי בעד טעארי, איז מען פטור פון פארשטיין וואס מען וויל בכלל. קויז נאו יו קען מעיק טאטעלי אימפאסיבל דעמענדס. דארפסט דאך פארשטיין. יעצט לאמיר זאגן, לאמיר, עגעין, איים גאנא גאו בעק ענד סעי סאמטינג פראבעבל, נאט טרו. לאמיר זאגן אז ס'איז אמת, ס'איז דא אסאך זאכן, לאמיר שוין זאגן, ס'איז דא זאכן וואס אונז ווייסן אז מ'דארף זיי טון, מ'דארף לערנען, מ'דארף האבן שעות צעטל פאר די רבי, מ'דארף לערנען עטליסט צוויי שעה א וואך. און איך טו עס נישט ווייל כ'האלט נישט דערביי, בסדר. נאו, באט נאו דעט די רבי העז דיס טריק דעט הי קען טעל יו, איך דארף דיך נישט מסביר זיין ווי אזוי צו לערנען צוויי שעה א וואך, איך דארף דיך נישט אויסלערנען דאס, די כשרון פון דאס טון, די טעלענט אוו דואינג דיס, איי דזשאסט האוו טו טעל יו טו דו איט, ענד דען בלעים יור יצר הרע פאר נאט דואינג איט, סאו יו מייט עז וועל לערן 2000 האוערס א וויק. וויאזוי גייט מען וויסן בכלל די חילוק פון א טאטעלי אימפאסיבל דעמענד מיט א פאסיבל וואן דעט יו דזשאסט דאנט דו איט? וואנס ווי העוו דיס בלעק באקס דעט גאוס אין די מידל און איט סעיז יא ס'איז נאר אין עוד מלבדו און די אייבערשטער פירט אלעס, איי מען ארבעט, מ'דארף גלייבן אז עניוועי איז פעיק. דאס איז א ווערי גוד עקזעמפל, ענד באט אונז האלטן נישט דערביי סאו אונז פארשטייען נישט אז וועגן דעם ארבעט עס נישט פאר אונז, נאו יו מייט עז וועל דזשאסט סעי רענדאם סטאף. מייט עז וועל סעי אזוי מ'קען זאגן פארוואס לערנען צוויי שעה א טאג? ווי האט מיך היינט געזאגט? עטליסט עטליסט 11 שעה א טאג זאל א באלעבאס לערנען. שטייט אין רמב ם. ניין שעה זאגט דער רמב ם. נו, יענץ איז מימיו, היינט איז דא א שווערע דור, 11 שעה. מער? נאכאמאל, דו טוסט עס נישט, פארוואס? אה, קיינער טוט עס נישט, פארוואס נישט? ווייל מ'האלט נישט דערביי. מ'קען, ס'איז אזוי שווער צו לערנען 11 שעה, ס'איז מעגליך? דער איז מעט ווארקס, פיגור איט אוט, איט ווארקס. און איף איט דאזענט ווארק איז ווייל דו האלט, דו ביסט מער מאריך די ארבעט ווי די לערנען. יור פראבלעם. נאט מיי פראבלעם, רייט? ס'איז נישט די רבי'ס פראבלעם, ער דארף נישט פארענטפערן די קשיא. ער דארף דאך נאר אויף דיך ארויפלייגן די חיוב, און דעטס איז דיין יצר הרע שולדיג. סאו דיס איז אלל הסבר פאר שייע. שייע'ס ווערטער. וואס איך זאג איז אז די. אגעין, דיס בייעס. נאכאמאל, איך זאג אז מ'קען, פארקערט. איך זאג אז מ'קען נישט, איך זאג אז מ'קען נישט, ענד די ריזען פארוואס מ'מענ. אנאלעדזשי, איים דזשאסט דואינג ען אנאלעדזשי. איך זאג אז די רגע, איך זאג, איך זאג א פשוטע זאך. איך זאג א פשוטע זאך, אז די רגע וואס אונז האבן די טריק. וואס? אז איך קען נישט לערנען 11 שעה א טאג איז ווייל איך האב א. אקארדינג טו יור טעארי, נאט אקארדינג טו מיי טעארי. אקארדינג טו יור טעארי. ניין. ניין ניין, מ'זאגט עס אזוי. ניין. אקארדינג טו יור טעארי. איך האב נישט קיין חסרון ידיעה, ס'איז שווער. דו טענה'סט איך האב א חסרון ידיעה, דארף איך פשוט אויסלערנען. סאו אדרבה, זאג מיר יעצט וויאזוי איך קען 11 שעה א טאג. לערן מיך אויס. ווייסט, צוויי שעה, לערן מיך אויס. ניין, איך האלט דאך נישט אז ס'איז שייך. אבער טאמער ס'איז שייך, היות. צוויי שעה איז שייך, אבער. לערן מיך אויס. ניין, צדיק צדיק צדיק, איך גיי יעצט, איך וויל איך גיי היינט זאגן א שיעור אויף דעם, אין דזשענעראל, אויב איך האב צייט, האלט שוין טען טערטי. טאמער טוט נישט די צוויי שעה נישט וועגן דו פארשטייסט נישט. עקזעקטלי, אלל איים סעיאינג איז דעט דיס טריק אוו וידעת היום והשבות אל לבבך, אקעי סאו נחזור, איך חזר איבער די גאנצע שיעור, איך זאג, איך האב אין פארט וואן האב איך געזאגט אז ס'איז נישט פראבעבל אז די ריזען פארוואס מענטשן טוען נישט זאכן איז ווייל זיי האלטן נישט דערביי, ס'איז אסאך מער מסתבר צו זאגן אז ווייל זיי קענען נישט. דעטס פארט וואן. נאו איים סעיאינג דעט איווען נאך א ארגומענט, נאך א טענה וואס דאס איז אז די רגע וואס מ'האט די איידיע פון דו ווילסט, דו קענסט אבער דו האלטסט נישט דערביי, וויר פטור פראם סעיאינג טינגס דעט מעיק סענס. פטור פראם איווען מעיקינג דעמענדס דעט אר פאסיבל פיזיקלי. יו מייט עז וועל סעי, אזוי ווי, ווי זאגט, ווי האט יענער געזאגט? דו קענסט דורכגיין די וואסער יעצט, דו ווילסט נישט, כ'ווייס נישט, קענסט אריין, קענסט, וואטעווער, יו קען דזשאמפ אינטו די, יא, כ'מיין. דו ווילסט נאר נישט. יו קוד לערן די האול שס אלסא אין וואן נייט. קענסט נישט? באט וואס קאנסטרעינט עס? נאו ריאליטי דאזענט אנלי מין ריאליטי, אלסא העז טו מעיק סענס. אלסא העז טו מעיק סענס. סאו אין אנדערע ווערטער, אינסטעד פון זאגן יא בטחון איז דו האלטסט נישט דערביי, זאג עפעס אנדערש, כ'זאג אז איך ווייס נישט, סאו איט גאוס בעק טו מיי טינג. נאו, אינסטעד אוו סעיאינג נאו איטס טרו דעט איי דאנט העוו די ענסער, נישט פאר די פראבלעם פון אמונה, נישט פאר די פראבלעם פון לערנען צוואנציג שעה א טאג, איך ווייס נישט, סאו כ'קען זאגן איך ווייס נישט. יו נאו וואטס די מעלה אוו סעינג איך ווייס נישט? קודם כל, באט דאס איז א פראבלעם, אונזער רעלידזשען, נישט נאר אונזער, נישט רעלידזשען איז א בעד ווארד, באט מאסט פיפלס לייק ווארלד וויו איז בעיסד אן פריטענדינג טו נאו, ענד דען ביקאוז דעי דאנט עקטשעלי נאו דעי מעיק דיס קלאדזש, איי נאו באט כ'האלט נישט דערביי, ענד דען דעי דזשאסט ענד אפ פילינג בעד. דעטס וואן פועל יוצא, ענד ענד אפ נאט, ענד דעטס וואט, איי דאנט ריעלי קעיר אבאוט דעט, פילינג בעד, באט וואט איי קעיר אבאוט מאר איז דען יו ענד אפ נאט בינג נאט העווינג די עביליטי טו עווער לערן. חוץ פון דעם וואס אונז ווייסן נישט איז די אמת, איז עס אויך די איינציגסטע זאך וואס קען מיך וואס לאזט לערנען. איים אסומינג דעט מאסט לייק לייק איי סעד, ווי סטארט אףף מאסט פיפל דאנט נאו מאסט טינגס, ווי סטארט אףף נאט נאוינג עניטינג, ענד דזשאסט לייק ווען יו ווער סינס ווען יו ווער סעווען וויקס אולד אנטיל נאו האסטו געלערנט אסאך זאכן, סיי ענינים וואס ענינים וואס אונז רופן אינטעלעקטשועל און סיי ענינים וואס אונז לערנען רופן מאראל, רייט? יו פיגורד אוט האו טו בי א שטיקל מענטש טו יור ווייף, האסט נישט געוואוסט ווען ביסט געווען א בחור, האסט אויסגעפיגערט אביסל, יא? כ'האף. רוב מענטשן האבן עס אויסגעפיגערט, אגעין, עט סאם, באט דיס איז ליטערלי א נאלעדזש, רייט? ווייל מ'דארף וויסן ווען מ'זאגט דאס, ווען מ'זאגט נישט, נישט קיין שאלה פון, נישט קיין שכל, אבער ס'איז, איטס א סערטען נאלעדזש, מ'קען עס לערנען, כ'מיין, ס'איז שווער צו לערנען, מ'קען קוקן וויאזוי אנדערע מענטשן פירן זיך, מ'קען, איטס א סערטען, איטס א סערטען, כ'דארף א בעסערע ווארט ווי נאלעדזש, א סערטען טעלענט, אר א סערטען. וויאזוי רופט מען עס? זאג מיך א בעסערע ווארט. לייף עקספיריענס? ניין. העביט. אזוי ווי איינער וואס קען גוט שפילן באל, וויאזוי רופט מען אים? וואס האט ער? א סקיל. יא, איטס א סקיל. דעטס א גוד ווארד. איטס א סערטען סקיל. רייט? יעצט ס'דא אסאך סקילס וואס איך האב נישט. איך קען נישט מאכן קיין שטענדערס, איך בין נישט קיין קארפענטער, איך קען נישט דרייוון קיין פלעינס, איך קען נישט אסאך זאכן. די טינגס דעט איים מודה דעט איי דאנט נאו, איי העוו א טשענס אוו עווער לערנינג, ווייל איך ווייס נישט אויב איך וועל אמאל וועלן, וועל איך נעמען לעסענס, איך וועל לערנען, מסתמא קען איך. כ'כאפ יעצט וואס דו זאגסט, ס'דא א חסידישע מעשה וואס מ'האט פארציילט אייביג אלס קינד. האו איווען דעט סטארי ביקעים פאר עפעס ווער געווען דער מענטש דער זיין שווער האט אים געפרעגט וואס ביסטו געגאנגען צו א רבי האט ער געזאגט בסדר איך בין אויסגעגאנגען די רבי אז די אייבערשטער קען אז די אייבערשטער פירט די וועלט האט ער געזאגט סאו איווען די סטארי וואס איז די סטארי די סטארי זאגט בעסיקלי דעט איי ריעלייזד דעט איי דאנט נאו. איי דאנט נאו ענד שי ביי אונז קוק ווי טוק ארעדי איווען דעט סטארי ענד מעיד איט אז ער איז געקומען צום רעבען ער האט אויך געמאכט סאם דיפרענט מעדזשיק טריק וואטעווער דארט האט מען געוויסט כ'ווייס נישט וויאזוי מ'לערנט די מעשה איך האלט די מעשה. נאו באט איטס א ווערי בעיסיק סטארי ווייסטו ביקאוז דעטס וואט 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 דיד די שווער טינק אוו ווען הי ווען הי קאלד אים א שווארצעסטע? וואט דיד הי טאקע טינק? וואס הייסט ווען ער האט געזעהן אז ער רופט אים א שווארצעסטע זי ווייסט דאך אז דא איז די אייבערשטער אויף די וועלט. הי טאט הי נאוס די ענסער. הי ריעלי טינקס דעט הי נאוס די ענסער. איי משוגענער ער ווייסט נישט אז נפקא מינה צווישן די משולסטע מיט די רבי דארט. הי נאוס דער איז סאמטינג דיפרענט. ער לאכט אזוי. נע ער מיינט אז ער ווייסט דאס אויך נישט. דאס אויך. די רבי דארט האט געארבעט שווער. קענסט דאך ארבעטן שווער דא וואס דארפסטו אהין גיין? ענד דערס א לאט אוו אדער טינגס. דערס לייק יא דערס אנאדער ווערי בעד ווארד איטס קאלד מדריגות. ס'דא אנדערע לעוועלס. נאך א ווארד סטאפינג טאט. דו קענסט מיך מסביר זיין וואס די לעוועל איז? קאוז איף יו בי עיבל טו בי מסביר פראבעבלי בי דער אלרעדי. ניין איך קען דיך נישט מסביר זיין. דער רבי איז א העכערע מדריגה. וואס די מדריגה? נאו באט דיס לייק ווארד אוו דיס איז ס'איז א העכערע מדריגה ס'איז אלסאו אנאדער סטאפינג סטאפינג. יא פרעג דיך אמונה וואס מיינט אמונה? אמונה מיינט די אייבערשטער מאכט אלעס אונזער השתדלות טוט גארנישט. און דו טוסט דו האלטסט אזוי? ניין איך בין נישט אויף די מדריגה. האלא? סאו דו האלטסט נישט אזוי סאו וואס רעדסטו שטותים? מעיבי איטס דזשאסט ראנג. ער האלט אזוי אפאר מאל אפאר מאל נישט. עקזעקטלי, איטס פארט אוו די סעים די סעים געים, די סעים בלעקמעיל געים, איי דאנט נאו האו יו קאל איט, איטס לייק א איטס א קעטש טווענטי טו געים, בקיצור. די פוינט איז, קום צוריק, איטס בלעקמעיל ביקאוז איטס מעיקינג יו פיל בעד ענד ביי ביי דעט סטאפינג יו פראם טינקינג. אזוי ווי די חסידישע רעבעס זאגן, האסט מהרהר אויף די רבי, מסתמא האסטו פוגם געווען. ווערי גוד טריק, רייט? בעיסיק טריק, דיס איז די סעים טריק. האו דו יו סטאפ די בחורים פראם פראם ריעלייזינג דעט די רבי איז א לאו לייף? האסט פוגם געווען, יעדער האט פוגם געווען, און יעדער האט רעדן אויף די רבי, דאס שטימט גאנץ גוט, אמת? באט דאס איז דזשאסט א טריק, אינסטעד אוו סעיאינג א גוטע קשיא, אפשר און יו קען נאך אלץ גלייבן די רבי, זאג איך האב א קשיא, אפשר וועל איך אמאל פארשטיין. באט ביי סעיאינג דיס, דען יו וויל נעווער אנדערסטענד, קאוז איטס אנאדער וועי אוו סעיאינג דעט ריעלי יו נאו, נאר דיין דיין פגם לאזט דיך נישט פארשטיין. איטס אנאדער וועי, אנאדער אנאדער טעארי אוו יו ריעלי נאואינג, דזשאסט סאמהאו סאמטינג עלס בלאקינג איט. באט בקיצור, נחזור לענינינו, אויב מען זאגט איך ווייס נישט. איך ווייס נישט וויאזוי צו זיין א מענטש, איך ווייס נישט וויאזוי אויפצושטיין אין צייט, איך ווייס נישט ווי אזוי, מעיבי אייל גאו טו טוועלוו סטעפס און דעיל טיטש מי האו, טוועלוו סטעפס העז סקילס דעט דעי טיטש פיפל, וויי דידנט יו גאו דער? מ'דארף נאר תשובה טון, מ'גייט צו די היים, מ'דארף נאר תשובה טון, האלא, אפשר דאס מיינט תשובה טון? תשובה איז נישט קיין לימוד, ס'דא א מצוה פון תשובה, מסתמא דא הלכות תשובה, דער'ס וועיס אוו דואינג איט, רייט? דער'ס א סקיל אוו קאלד תשובה טון, באט יו דאנט דו דעט, מעיבי דער'ס אדער וועיס, איך ווייס נישט. סאו מאטש אוו דיס לייק, יעדע איינער ווייסט, מ'טוט עס עניוועי נישט, מיט דעם ווערט מען פטור פון עס טון, פארשטייסט? ווייסט וואס וועט ווייל ווייל איף יו וואלד עקטשעלי וואנטעד טו דו תשובה יו וואלד האוו ווענט ענד לערנט האו טו דו תשובה. וואלסטו געגאנגען צו צום כ'ווייס יו וואלד טריי יו קוד טריי א לאט אוו טינגס סי וויטש ווארקס. באט אפשר איז לערנען א חלק דערפון, די עיקר פון עס טון סערטען זאכן איז נישט די לערנען. לאמיר גיין ווייטער. סאו ענד דיס איז פארט אוו די בעיסיקלי די פראבלעם דעט איי העוו וויט. וויט נאט חקירה איז נאט דעט דעי דאנט נאו איטס דעט דעי דו נאו. רוב מענטשן מיינען אז ס'דא די אמונה, די אמונה פשוטע מענטשן וואס זיי ווייסן נישט און זיי זענען העפי דערמיט. זיי זאגן איך בין א נאר און גלייב. נאכדעם איז דא די אפיקורסים וואס ווילן זיי גלייבן ווייסן נישט זיי דארפן ווילן נאך אויסגעפינען. זיי ווייסן אזויפיל זאכן. ביסט א חכם? איך זאג פונקט פארקערט איך בין א גרויסער טיפש. און די רבי, די אלע אמונה פשוטע מענטשן זיי ווייסן אסאך צופיל זאכן, איי דאנט נאו ווער דעי נאו, דעי פרעטענד טו נאו, דעי דאנט עקטשעלי נאו. שטימט? ווערי דיפרענט, דזשאסט די אפאזיט דען וואט איט סיעמס. אמונה פשוטה מיינט זאגן איך ווייס, אה, האסט א גאנצע, דערס א האול, דיס האול בנין אוו תירוצים וויי יו דאנט עקטשעלי נאו, ווען יו פרעטענד טו נאו, דזשאסט טו פראטעקט דעט. און די פילאסאפן זיי זאגן איך ווייס נישט. ווילסט מיך אויסלערנען? אדרבה, איך וועל לערנען. ווילסט מיך אויסלערנען ווי צו זיין א מענטש? איך וועל לערנען ווי צו זיין א מענטש. ווילסט מיך אויסלערנען ווי צו וויסן עפעס? איי'ל ליסן טו יו. מעיבי יו העוו ען ענסער, מעיבי נאט, מעיבי איי'ל פיינד אוט דעט איטס נייהיליזם. רוב מענטשן, רוב מענטשן, ס'איז טעארעטיקלי, רוב מענטשן, רוב מענטשן, רוב מענטשן וואס פרעדיגן אמונה פשוטה ווילן נישט וויסן אז זיי ווייסן נישט. זיי מעינלי ווילן נישט וויסן אז זיי ווייסן נישט. איך ווייס נישט פונקטליך, קענסט נישט מסביר זיין? אמונה פשוטה. מאוסטלי ווייסן אסאך צופיל. דעטס מיי קלעים, מי ענד סאקרעטיס, דיס וואס עקטשעלי סאקרעטיס סעד. אבער גארנישט קלאר. דו ווייסט אסאך, דו האלטסט. ווייל ער האט איינע פון די תירוצים, איך בין נישט אויף די מדריגה, דאס אלע מיני תירוצים. די פוינט איז אז דו זאגסט אז דו ווייסט און דו ווייסט נישט, און דערפאר יור ממש ברוגז, ווייסט ווי דאס הייסט אין די הלכות תשובה שונא את התוכחות. שנעל געזאגט, פארוואס זאג איך די שיעור דא? די רמב"ם זאגט וואס הייסט שונא את התוכחות איז דברים המעכבים את התשובה, פארוואס איז מעכב את התשובה? זאגט די רמב"ם ס'איז פשוט. ווייל דו האסט לאזט נישט קיינעם דיך זאגן מוסר, יור נעווער גאנא געט בעטער. נאו אקארדינג טו יור טעארי דעטס נאט טרו, קאוז איי נאו אלרעדי מיי סעלף! פארוואס גיי איך נישט צום צום מוסר שמועס? איך ווייס דאך אליינס! איך האלט נישט דערביי, האסט א פיל אפשר איך הער. באט די תירוץ איז ניין דו ווייסט נישט אליינס. דער רמב"ם סעיס דעטס וויי דערס א מצוה טו העוו א רב, א מוכיח, אין יעדע שטאט. וואס זאל דיך זאגן וואס דו ווייסט נישט. איטס בעיסיקלי די סעים איידיע, א רב, א טיטשער, א מוכיח. איף יו דאנט גאו טו די טיטשער דען יו נעווער גאנא נאו. און יו גאנא סעי איי נאו באט איך האלט נישט דערביי, סאו וואס דארף איך וואס דארף איך האבן תוכחה? און דעטס דעטס פארט אוו די האול עווערזשען טו קריטיסיזם און אלל דיס טינגס, פארשטייסט? נאכדעם אויב איינער קריטיקירט מוז דאך זיין אז אנטיסעמיט, קאוז דערס נאו אדער פאסיביליטי אוו אנדערסטענדינג דעט מעיבי דו ווייסט נישט און איינער ווייסט יא, כ'זאג נישט אז ער ווייסט. שוין דעטס פאליטיק. בקיצור איז אז וואט דיד איי וואנט טו געט פראם דיס? סאו דעטס די המשך ריעלי דזשאסט טו קאנווינס יו פיפל דעט ווי דאנט נאו מאסט טינגס. איטס די סעים טינג פאר די סייענס, איך זעה אז איך האק יעצט אויף די פרומע אידן באט די זעלבע זאך איז מיט די סייענטיסט, אלע יעדע איינער ווייסט אז. אקעי ברינג איט בעק פול סירקל צו די אינו אלא מלבדו באמפער סטיקער און בעק טו דאס ווייס איך, דאס האב איך געמיינט. אנדערסטענדינג דעט דערס טו דיימענשאנס אוו עווריטינג וויי איטס א הארדער נישט די דיימענשאן. איך האב דאס געוואלט מסביר זיין באט כ'האב שוין נישט קיין צייט, כ'גיי איך גיי מסביר זיין די אנדערע זייט פון דאס אבער יעצט. סאו דאס איז דאס איז בעיסיק. אקעי סאו לאמיך דיך זאגן, איך וויל זאגן, וויבאלד איך האב דאס געזאגט, כ'האב דיר געזאגט די שיעור אין ענגליש, די נקודה אין ענגליש באריכות אין אן אנדערע שיעור, כ'האב געוואלט רעדן וועגן דעם אויך, איך האב ס'דא א גאנצע הקדמה פאר דאס וואס איך גיי סקיפן באט כ'האב נאר צוואנציג מינוט, סאו כ'וויל איך וויל אבער זאגן עפעס זייער וויכטיג, סאו יעצט. איז דאך אבער יא דא אזא זאך, לאמיר לאמיר עס אביסל ארום דרייען, קאוז דיס איז דיס איז אנלי האלף אוו די, נאט נאט אינטיירלי טרו סטארי, קאוז לאמיר רעדן וועגן די וועגן די פראבלעם וואס מען האט, ווייל דאס האט דאס איז ריעלי ליטערלי חלקי הנפש, לאמיר רעדן וועגן די פראבלעם וואס אונז האבן ווען איך ווייס וואס צו טון און איך טו עס נישט, אקעי? ס'איז א ווערי וויערד פראבלעם, לאמיר צוריק גיין צו דיין פראבלעם, אקעי? ניין ניין ווייל איך וויל איך וויל זאגן וואס וואס די רמב"ם זאגט, וואס וואס די רמב"ם זאגט וועגן דעם. דאס איז א זייער מאדנע פראבלעם, אגעין, איטס סאו מאדנע דעט סאקרעטיס ליטערלי סעד איטס נעווער טרו, ענד סאם אדער פיפל, איך ווייס די זוהר, אנדערע זאגן ס'נישט אמת, אה מאכסט א טעות, זאגט שוין די גמרא, אין אדם. דער'ס נאו סאטש א קעיס, די סאקרעטיס סעד דער'ס נאו סאטש א קעיס, דער'ס נעווער א קעיס דעט סאמאן נאוס וואט הי וואנטס טו דו ענד דאזענט מענעדזש טו דו איט. נאוס וואט הי נידס טו דו ענד נעווער מענעדזשעס איט, קאלד אקרעזיע אר וויקנעס אוו די וויל, גריק ווארדס, זיי האבן גע און די ערשטע פילאזאפן האבן זיך ארומגעדינגען וועגן די זאך, צו ס'איז דא אזא זאך, און סאקרעטיס האט געזאגט די בעיסיק ארגומענט וואס איך האב געזאגט, ער האט געהאט נאך אסאך טענות, ער זאגט אז וואס מיינט וואס טוט א מענטש וואס ער האלט אז דארף וואס ער האלט אז ס'איז גוט פאר אים, עוועריוואן דאז דעט, דעטס דזשאסט ביי דעפינישן, מעיבי יור קאנפיוזד אבאוט וואטס גוד פאר יו, בסדר, סאו יו מעיד א מיסטעיק, באט איוויל, בינג בעד, וויטש בעיסיקלי מיענס איים דואינג סאמטינג דעט איי טינק איז בעד פאר מי. סמאוקינג, איטינג פעט. צדיק צדיק, ער האט געטראכט פון די אלע קשיות, גיי נישט יעצט אריין. גיי נישט אריין, איך קען נישט, איך קען מיך נישט דינגען אויף יעדע זאך, איך זאג דיך א מעשה יעצט, אקעי, נאו איטס פירוש צדיקים. ליסן ליסן ליסן, דארף מען אביסל אמונת צדיקים, אמונת צדיקים מיינט די זעלבע זאך, אז איך בין נישט אזוי זיכער אז איך ווייס אלעס, אפשר איז דא איינער אנדערש וואס ווייסט יא, אפשר נישט, באט עט ליסט איי קוד לערן. יעצט, און דעי ווער, הי ריעלי דינייד דיס, עקספליסיטלי סעיס אין א ווערי פעימאס סלאגאן, נאובאדי דאז ראנג ווילינגלי, בטעות יא, און די גמרא זאגט אזוי. אין אדם עובר עבירה אלא אם כן עבר בה רוח שטות. די גמרא זאגט נישט ער ווייסט וואס ער טוט, ניין, עפעס א רוח שטות, אקעי, יו סעי, ער ווייסט, נעכטן האט ער געוואוסט, יא, אבער ער איז משוגע געווארן פאר א מינוט, כמו משוגע געווארן, סאמטינג העפענד וויט היז ברעין, איטס נאט ווארקינג, היז נשמה איז אוועקגעפלויגן ביקאז הי העד כעס, דיז אר אלל דיז קיינד אוו טעאריס דעט ווי פיינד אין דזשואיש סאורסעס ווערי קליערלי דעט דיניי די פאסיביליטי אוו מעקינג, אוו דואינג סאמטינג בעד, במזיד. ס'איז נאר דא בשוגג, אזוי שטייט בפסוק, כל העם בשגגה, יא? אויך א פסוק. און אזוי ווייטער. זייער א ריזענעבל פוינט טו העוו. די די. מיינט אז א מענטש איז נישט שלעכט, בעיסיקלי. יא, דער בעל שם טוב האט געזאגט, א יעדער איינער מיינט גוט, נאר זיי זענען צומישט. דער בעל שם טוב האט געזאגט שוחד בשמים חייב, משום צבוע. יענץ שטייט מאור עינים. אה, איין די סאקרעטיס איז נאך מ'האט עס געטון. פאר מ'האט עס געטון, די רמב"ם'ס שיטה. לאמיר הערן. איין מינוט, ניין, בעל שם טוב האט געזאגט שוחד, שוחד, די גמרא זאגט שוחד דעלמא, די גמרא מיינט נישט שוחד וואס שטייט אין די משנה, אנדערע, בקיצור, די גמרא זאגט בעל שם שוחד דעלמא איז די יצר הרע, וואס איז שוחד, ווייל די יצר הרע איז די שוחד פון די גאנצע וועלט, וואס פארוואס איז ער חייב? משום צבוע, ווייל ער פעינט עבירות פאר מצוות, ער איז צבוע, מלשון היפאקרעסי אדער עפעס אזוי, נישטא קיין אנדערע וועג, ווייל דער בעל שם טוב האט אויך געהאלטן אזוי ווי סאקרעטיס אז קיינער טוט נישט קיין עבירות, מענטשן טוען זאכן וואס זיי מיינען זענען טועה בדבר מצוה, טועה בדבר מצוה איז דאך ממש א היתר אפילו אין די גמרא. נאט אנלי היז איווען מעיקינג איט מאר רעדיקל, יו האוו טו טינק דעט איטס א מצוה, ס'נישט גענוג אז דו מיינסט אז ס'איז מותר, רייט? פארוואס זאלסטו עס טון? האלא, טו א עבירה, ניין, טו א מצוה! אה. ס'איז א מיסטעיק, נאר דאס איז א מיסטעיק, אקעי, דיס איז וואן טעארי, נאו, נאו, די, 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 עס איז דא פראבלעמס מיט די טעארי, מאסט, די מעין וואן וויטש איז דעט. כ'וועל טרייען צו מסביר זיין אביסל א בעסערע טעארי. ווייל די טעארי סארט אוו זאגט אז ס'איז נאר דא איין קיינד אוו נאלעדזש. דעטס ריעלי וואט איי וואלד סעי. דער איז אנלי וואן קיינד אוו נאלעדזש. איך ווייס וואס צו טון, מילא טו איך עס. די בעיה איז, און יו קוד אימעדזשין דעט עז ביאינג, און דיס וואס לייק פלעיטא'ס, פלעיטא'ס קיינד אוו וועי אוו סיאינג איט. סאו דען ס'איז דא א וויסער, מ'קען עס רופן די נפש אלוקית אדער די הייער סאול, רעשאנעל סאול און וואטעווער, און איטס סארט אוו לייק פלעיטא'ס משל וואס לייק ריידינג אן א הארס, רייט? דער איז ריידער וואס ער ווייסט וואס ער דארף טון, די פערד ווייסט נישט, רייט? דאס איז יעדער מסכים אז דיין גוף ווייסט נישט, ס'איז נאט, באט נישט ווייל ער ווייסט נישט ווייל ער איז ראנג. ווערי קלעיר, ביקאוז היז נאט א נאואינג טינג, רייט? באדיס דאנט נאו, באדיס אר לאוער אירעשענעל סאולס, ער וויל פרעסן. ער ווייסט נישט גארנישט, ער ווייסט נישט אז ער וויל יא פרעסן נישט אז ער וויל נישט פרעסן, די גאנצע וויסן איז נישט חל אויף אים. ער ווייסט גארנישט. ממילא זאגט סאקרעטיס, נאר פאר סאם ריזען ער וויל זייער שטארק פרעסן אסאך מאל. סאו פאר דעם סאקרעטיס עקזעמפל אוו היז אימעדזש אוו די סאול וואס אלוועיס דערס א ריידער, אלוועיס אר עטליסט אין די פידראס אין סאם פלעיסעס, איז א ריידער, נפש אלוקית, פארט אויף א נפש הבהמית, פארט אויף א פערד און זיין דזשאב איז אים צו פירן. און טון אן עבירה מיינט, די פערד פירט די רוכב, דאס איז בעקווארדס. נישט ווייל ער, נישט ווייל ער, נישט ווייל ער ווייסט וואס ער טוט, וואס ער וויל טון. נישט ווייל ער, נאו, לעטס בי ווערי קלעיר, לעטס בי ווערי קלעיר. סינס הי דידנט, הי דידנט עווער סעי דעט יו דאנט נאו וואט יו וואנט טו דו. וואט הי סעד איז דעט דערס סאמאן עלס, אזוי שטייט דערס סאמאן, דערס סאמאן עלס דעט דאזענט נאו. וויי דאזענט הי נאו? קאוז איז א קלאץ. ענד דעט דעט סאמאן עלס איז סעקאנד סאול, ענד הי קעים אפ וויט דיס איידיע אוו העווינג טו סאולס, דעטס וויי דעי סעד דערס טו סאולס, איטס טרי עקשעלי, באט לעטס דזשאסט מעיק איט סימפלער, דערס טו סאולס, ענד די גוטע נשמה דארף גובר זיין אויף די שלעכטע, די צוויי אנדערע מענטשן. דאס וואס דיס וואס היז מהלך, ענד אלסא די תניא'ס מהלך, ענד די סאם אדער פיפל. נאו, די די בעיה מיט די מהלך איז דעט איט דאזענט עקשעלי עקספלעין, עטליסט וואן אוו די טינגס דעט אריסטאטעל קלעימס, דעט דיס דאזענט עקשעלי עקספלעין וועריעס באנטש אוו קעיסעס אוו פיפל וואט הי קאלס נאוינג וואט טו דו, איי פארגאט וואט הי קאלס איט, אה הי קאלס איט סאמאן וואס איז וואס איז וואס איז די רמב"ם'ס לענגוויטש? ער איז נישט ער איז נישט א צדיק, א צדיק שאינו גמור, יא די תניא רופט עס א בינוני, רייט? א מענטש וואס ער וואס ער ווייסט וואס צו טון, אין אנדערע ווערטער ער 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 האלט בעצם ביים זיין א גוטער מענטש, נאר. ער איז חוטא געווען. יא באט איז די די ער איז זיך נאו איט דאזענט איווען עקספלעין המתגבר על יצרו לעט מי טריי טו עקספלעין וויי איט דאזענט אין אדער ווארדס ווי רימעמבער דעט אריסטאטעל סעד דערס טרי קיינדס אוו פיפל אזוי די רמב"ם סאו צדיק רשע בינוני וואס די תניא רופט עס יא אדער וואטעווער עקזעקטלי תניא רופט עס באט תניא בעיסיקלי איז ווארקינג וויט דיס פרעימווארק רייט ס'דא מענטשן וואס האבן נישט קיין שלעכטע רצונות זיי ווילן גוט דיס איז די ריעלי דיס איז די אנלי פיפל דעט אר ריעלי גוד פיפל ווערי קליערלי רייט ווייל דו ווילסט שלעכט ביסטו א שלעכטע מענטש. סאו דו צווינגסט דיך צו טון גוט, סאו עפעס אזוי צו, עפעס איי גאט סאמטינג וויערד וויט יו, באט יור א בעד פערסאן, רייט? ס'דא א מענטש וואס ער וויל שלעכט, ער איז א רשע, בסדר. יעצט רוב מענטשן פאר מאוסט טינגס אר נאט עני אוו דיס טינגס, ווערי וויערדלי, דער ווערי מעסד אפ, רייט? ער וויל, ער איז אסאך מאל וואס מיר רופן, וואס אונז רופן נישט א צדיק, נאר א מושל ביצרו רופט עס דער רמב"ם, רייט? די תניא רופט עס סקאפיא, עקזעקטלי. ער ווייסט אז ער וויל, עס דארף זיין גוט, און ער וויל אויכעט זיין שלעכט, און ער צווינגט זיך נישט צו זיין שלעכט. דיס דאזענט מעיק עני סענס, דו ווילסט יא אדער דו ווילסט נישט, זיי מחליט. אקעי, ס'איז זייער א וויערד טינג. נאו, נישט נאר דעם, נאר איט סיעמס לייק, און דאס איז אימפארטענט, איט סיעמס לייק דאס נישט וועלן, איטס נאט אירעשענעל, נישט אזוי ווי פלעיטא האט געזאגט אז ס'איז אירעשענעל, קאוז דעטס נאט טרו. קאוז אירעשענעל איז מיין בויך, לאמיר זיין זייער קלער, מיין בויך איז אירעשענעל. וואס מיינט זיך אירעשענעל? ער איז גאנץ, וואס איך מיין איז, מ'קען אים גארנישט אויסלערנען, לאמיר מאכן א פשוט'ע הגדרה, מ'קען אים גארנישט אויסלערנען. אזוי ווי יענער האט כמעט אויסגעלערנט די פערד נישט צו עסן, סוף איז די פערד געשטארבן, יא? מ'קען נישט אויסלערנען קיין פערד גארנישט, און די זעלבע זאך קען מען נישט אויסלערנען די גוף פון א מענטש גארנישט. די פארט פון די מענטש וואס איז אזוי ווי א מאשין, ס'איז א נעטשרעל מאשין, וואטעווער, ס'האט אפשר א סארט נשמה, באט ס'איז, מ'קען אים גארנישט אויסלערנען, ער פארט מיט זיין געזעץ, וואס מ'לייגט אים אריין שיקט ער ארויס, און ער שיקט, ער טוט קיינמאל נישט קיין מיסטעיקס, יא, איף היז דואינג מיסטעיקס דעטס קאלד ביאינג סיק, רייט? דעטס נאט אן עבירה, דעטס נאט, היז נאט מעיקינג א מיסטעיק, היז בראוקען, באט היז נאט דואינג א מיסטעיק. קאוז היז נאט בגדר דואינג א מיסטעיק, הי דאזענט דו א מצוה ווען ער מאכט יא, און ער מאכט נישט קיין עבירה ווען ער מאכט נישט, עס ארבעט אדער ארבעט ער אדער ארבעט ער נישט, קענסט זאגן א מאשין, ס'איז נישט עכט א מאשין באט כאילו אזויווי א מאשין. אקעי סאו דעטס אירעשענעל. נאו די פראבלעם איז דעט די טינגס דעט וויר וואריד אבאוט אר נאט דאוס טינגס רייט? די בעיה די פראבלעם ווען איך וויל נישט וויל נישט עסן פיצא און איך עס יא פיצא, די עסן פיצא איז נישט מיין נישט מיין בויך. וואס עקטשעלי, ענד יו קוד עקטשעלי מעיק דיס קלעים, מיין בויך איז א צדיק גמור, ער וויל קיינמאל נישט עסן צופיל פיצא. דזשאסט טו בי ווערי קלעיר, איף יו וואלד לייק ליטערלי, איף פיפל וואלד ליטערלי אנלי העוו א באדי ענד א סאול, דעי וואלד נעווער מעיק דיס קיינד אוו מיסטעיק. קאוז יור באדי, דזשאסט לייק, דזשאסט לייק א קאו'ס באדי נעווער איטס סאמטינג בדווקא דעטס נאט העלטי פאר הער. איטס עקטשעלי נעטשרעל, וואן אוו איטס קעפעביליטיס, וואן אוו איטס דזשאבס אוו יור סטאמעק איז טו איט די טינגס דעט אר גוד פאר יו. ענד טו מעיק יו וואנט, איווען טו, איווען טו מעיק, איף דער איז עפעטייט ענד סאו אן, טו מעיק יו וואנט טו איט די טינגס דעט אר גוד פאר יו. ריעלי? אוו קאורס. דערס עקטשעלי ריסערטש ענד איטס עקטשעלי טרו, נאו נאו ענימעלס בעסיקלי אר אר אביס פאר די ריזענס דעט פיפל אר אביס, ס'דא אפשר אנדערע ריזענס, ווייל זייער בעל הבית האט נישט געגעבן דעם גענוג עסן. הו מעיקס אס וואנט שוגער? אה אה אה, ס'איז א גוטע קשיא. נעטשרעלי, ווייל ס'איז נעטשרעלי אקורינג. אביסל צוקער. עקזעקטלי, יור באדי טעלס יו ענד סאו אן, דער וואס איווען עקספערימענט דעט דעי פוט בעיביס אין א רום וויט אלל די פודס ענד דעי עיט עקזעקטלי די פודס דעט דעי ניד טו איט. סאו דאס איז נישט די ווארט, איך דאס איז דאס איז שוין צופיל פרטים, איט דאזענט, איי דאנט ניד דיס פרטים, די פוינט איז, דעטס נאט די טינג דעטס מעיקינג די מיסטעיק, וואטס אימפארטענט העיר איז טו סי, און דאס איז אריסטאטעל'ס ביג חידוש אין די עטיקס, דעט איט סיעמס טו בי. דעט ס'איז דא א חי, ס'איז דא די אירעשענעל חלק איז נישט אינטערעסאנט אונז רעדן נישט פון אים, ער באלאנגט צו הלכות רפואה, ער באלאנגט נישט צו צו ספר המידות בכלל. באט ס'זעהט אויס אז שכל, אויך שכל מאכט קיינמאל נישט קיין מיסטעיקס, כ'מיין ער מאכט מיסטעיקס באט נאט דיס קיינד אוו מיסטעיקס, רייט? נאט די קיינד אוו מיסטעיקס ווער יו נאו וואט יו וואנט טו דו ענד דעטס דזשאסט א קאנטראדיקשאן. ניין, סאו דערפאר, באט באט ס'דא עפעס א זאך, און דיס איז וואט הי וויי הי אינווענטס א טירד טינג אין ביטווין, וועל נאט אנלי וואן, די אנלי ריזען, באט וואן אוו די ריזענס, און הי סעיז דער איז סאמטינג דעט סיעמס טו בי טיטשעבל, מען קען אים מסביר זיין, דאס איז זייער וויכטיג, מען קען אים מסביר זיין, ווי אזוי מ'איז אים מסביר, צו מיט א משל, צו מיט א נמשל, צו מיט א סברה, צו מיט א רגילות, דערס דיפרענט וועיס אוו עקספלעינינג אים, באט הי איז טיטשעבל, ווערי אימפארטענט, ווערי דיס איז א ווערי אימפארטענט חידוש אוו אריסטאטל און איטס ווערי יוזפול, דעט יור די פארט דעט ווער דעט איז דעט איז מעיקינג די מיסטעיק, די פארט, און ער זאגט אפילו, איך האב א ראיה אז ער איז א שטיקל מענטש, ווייל ער מאכט אסאך מאל בדווקא פארקערט. אויב ער וואלט געווען סתם סטופיד וואלט געווען דא דווקא פארקערט. דו זאגסט אים אויפשטיין זעקס אזייגער ער שטייט דווקא אויף עלף אזייגער. העלא? דו פארשטייסט יא? יא? ביסט נישט ביסט נישט קיין גולם. הי סעיז איטס לייק און הי גיווס דיס משל לייק די רמב"ם העז רייט אזוי ווי א שטעקן מען שטופט עס דרום ער טאנצט צוריק. כאילו באט איטס מאר דען דעט. ער דעקט דווקא סאו עפעס עפעס פארשטייט ער יא. מען קען אים רעדן מיט אים און אמאל דעטס חינוך איז בעיסיקלי דיס. חינוך איז עקספלעינינג דיס גיי. דעט ס'לוינט זיך נישט אז ס'זאל זיין צוגעוואוינט אין אלל קיינד אוו וועיס דעט הי שוד דו די העוו מעיק די רייט טשויס דעט הי שוד קלערלי טשויס דיס איז ריעלי ווער טשויס קאמס אין באט דעי שוד דו די רייט טינג סאו וואס די ווארט איז אז ס'איז נישט ריכטיג די טעארי וואס זאגט אז ס'נאר דא צוויי זאכן ס'איז דא שכל און נישט שכל איז טאטעלי ראנג קאוז איט דאזענט עקטשעלי עקספלעין דיס וויערד טינג וויטש איז סאמוואט שכל און סאמוואט נאט שכל קוד בי טאוט סאמטיימס דאס דווקא איז א מחוצף סאמטיימס ענד סאמטיימס סימס לייק סימס לייק העוו א מיינד אוו איטס אוין סאו טו ספיק ער האט עפעס סאו מילא מוז מען זאגן, און ער זאגט אז ס'דא א דריטע זאך, ער רופט עס, ווייל דער רמב"ם רופט עס א חלק המשתוקק אדער המתעורר, אר די וויל, אר די פעשענס, יו קוד קאל איט אלל קיינדס אוו נעימס, באט דיס אין ביטווין טינג, וויטש איז מיסינג אין די תניא און אין די חזון איש און אין מעני פיפל דעט סים טו טינק דעט דער ווערי סמארט, טאטעלי מיסינג, ענד דיס איז א טינג וויטש הי קאלס איט, הי סעיס סאמטינג לייק דיס, דיס איז היז משל, הי סעיס ס'איז דא. איינער וואס איז קלוג אזוי ווי א טאטע וואס לערנט אויס פאר זיין זון, איז דא איינער וואס איז רעשענעל, ס'האט שכל, אזוי ווי דער זון וואס לערנט זיך אויס. אזוי ווי ער ברענגט אז עפעס איינער פון די חכמי יוון האט געזאגט אז ס'דא צוויי אפשענס, אדער ביסטו קלוג און דו גייסט און דו ווייסט וואס צו טון, אדער ביסטו נישט קלוג זאלסטו פאלגן עצת חכמים. דיס איז עקזעקטלי די טו הייער סאולס אקארדינג טו הים, וועל נאט ריעלי סאולס, פארטס אוו די סאול, באט נישט קיין חילוק, באט די טו הייער פארטס, אז ס'דא שכל, שכל ווייסט, בסדר, קען מאכן מיסטעיקס באט דעטס נאט אווער פראבלעם רייט נאו, און ס'דא איינער וואס ער האט. מען קען נישט זאגן אז ער האט כאילו שכל, נישט שכל, אבער קען האבן אזויפיל שכל צו פאלגן וואס די שכל זאגט, אפטמאל פאלגט ער נישט, ער איז א שלעכטע יונגל. באט א שלעכטע יונגל איז אלסאו א שכל'דיגע קיינד אוו טינג, אר סעמי שכל, דעטס וואי איי קאל איט סעמי רעשענעל, אר סעמי, ס'איז אזויווי א ממוצע, ס'איז צווישן צווישן שכל און נישט שכל, אקעי? יעצט די טינג וויט דיס טינג איז, דיס איז וואט קען עקטשעלי בי טאוט. דעטס וואי ווי העוו סאמטינג קאלד עטיקס, דעטס וואי ווי העוו סאמטינג קאלד ווירטשוס, ווירטשוס, ווער דו ווירטשוס ליוו, ווען איך זאג פאר א מענטש, זייער וויכטיג, איך זאג פאר א מענטש, דיס איז ווערי אימפארטענט טו רילייז, מידות, ווען איך זאג פאר א מענטש ער האט גוטע מידות, רייט? וואס איז א גוטע מידה למשל? אדער א שלעכטע מידה, ער איז א כעסן, אדער די אפעזיט, ער איז נישט קיין כעסן, ער איז א וואטעווער די אפעזיט אוו א כעסן איז, אקעי? א נישט כעסן, אקעי? רואיג. ווי ליגט די רואיגקייט? נאו איף יור די חזון איש, יו סעי דערס נאו סאטש טינג עז מידות, די חזון איש עקספליסיטלי אין אמונה ובטחון סעיס דערס נאו סאטש טינג עז מידות, דערס אידער יו דו וואט די שכל סעיס אר יו דאונט דו. באט דאס איז שטותים, די ווארלד דאזענט עקטשעלי ווארק דעט וועי, ביקאוז אבוויעסלי דערס סאם סקיל דעט קען בי לערנט טו נאט בי א כעסן, דזשאסט לייק דערס א בעד סקיל קאלד ביאינג א כעסן, וואס איז דאס? קערעקטער שוועסטער, ניין איך מיין וואס. יא יא, וואס איז דאס? ווי ליגט דאס? ס'ליגט נישט אין די שכל און ס'ליגט אויך נישט אין די גוף. ס'ליגט אפשר א ביי פראדאקט פון די גוף, ניין? יו קוד קאל איט, איי טאלד יו, קאוז שכל דאזענט מעיק מיסטעיקס. איט מעיקס מיסטעיקס באט דיס איז נאט דיס קיינד אוו מיסטעיק. יו קוד קאל איט א חלק פון וואטעווער יו וואנט, גוף איז נאט די פוינט, איטס נאט א חלק פראם די פראם די מאשין דעט מעיקס יו מעיקס יור באדי ווארק, דעט דעטס איטס אלל סאולס דיס טינגס, איטס אלל פארטס אוו די סאול, עניוועיס, איטס נישט די גוף איז די ראנג די ראנג ווארד, ניין ניין איך גיי נישט אריין, אקעי באט איך האב נישט געזאגט די גאנצע שיעור וועגן די גוף מיט די נפש, דאס איז נישט קיין חילוק, פארגעט די קוועשאן אוו מאטעריאל אר נאט מאטעריאל, איי דאנט קעיר, דיס טינג, דיס קאנצעפט, אקעי. די קאנצעפט איז נישט די קאנצעפט פון די מאשין פון די באדי פון מאכט וואס מ'זאגט אויף דעם אשר יצר, ביקאז דעט דאזענט מעיק מיסטעיקס, איטס אלסאו נאט אויף וואס מ'זאגט ברכת התורה, ווייל די ברכת התורה מאכט אויך נישט קיין מיסטעיקס. ס'איז ס'איז עפעס א דריטע זאך וואס אונז רופן, מ'קען עס רופן רוח, דער גר"א רופט עס רוח, זאגט ער דאס הייסט נפש רוח נשמה, אקעי? נפש הבהמית? נאט נפש הבהמית, קאוז נפש הבהמית איז די לאועסט טינג, דאס איז א רוח, איטס נאט די נפש הבהמית, נפש הבהמית איז וואטעווער ענד קאוס דו, קאוס דאונט דו עבירות, קאוס דאונט העוו בעד מידות, דעי דאונט העוו גוד מידות אידער, באט דעי דאונט העוו מידות, מידות דאונט עקזיסט פאר דעם, איטס חג"ת, איטס נאט נה"י, באט איטס איטס די גר"א רופט עס רוח, איך קען, איי דאנט קעיר פאר די ווארד, איטס סאמטינג אין ביטווין, איטס נאט די נפש הבהמית, קאוז נפש הבהמית דאזענט העוו עניטינג, דאזענט העוו מידות, דאזענט מעיק סענס, נפש הבהמית ליטערלי מיענס וואטעווער קאוזעס. ענימעלס טו ווארק, אר די פערסאן עז א ענימעל טו ווארק. און ס'איז אויך נישט נפש השכלית אדער האועווער יו וואנט טו קאל איט, אויך נישט די שכל. קענסט רופן נשמה אדער בינה, האועווער יו וואנט טו קאל איט. נאר וואס איז עס? עפעס א אינצווישנדיגע זאך. עפעס א זאך אינצווישן. ס'איז נישט דא צוויי מענטשן, ס'איז דא דריי מענטשן. דריי נשמות. טרי פארטס אוו וואן נשמה, באט טרי, טרי. ס'איז דא א מענטש, ס'איז דא א חיה, און ס'איז דא א חצי מענטש חצי חיה. אזויווי א מלאך, א שד. אקעי, וואן אוו די טו. א חיה רופסטו אן די עקשול באדי? די פלייש און בלוט? איי דאנט נאו, נאן אוו דיז אר פלייש און בלוט. איך קעיר, דאס איז נישט די שמועס היינט. דאס איז אלץ נשמות. די פלייש און בלוט אר נאט רעלעווענט העיר, קאוז וויר טאלקינג אבאוט די מאשין, וואט מעיקס, דאזענט מעטער. איך קען נישט, איך קען נישט יעצט מסביר זיין, ניין ניין איך קען נישט, יא, באט נאט, יו האוו טו סקיפ דיס, יו האוו טו פרעקטיס, קאוז איטס אלרעדי עלעווען אקלאק. די פוינט איז, אז איף ווי טאלק, און אריסטאטעל אין היז הקדמה אוו היז בוק קאלד ספר המידות, אר די בוק אוו עטיקס, אר ריעלי ווירטשוס, סעיז דעט אין ארדער טו עקספלעין אנדערסטענד דיס בוק יו האוו טו נאו סאמטינג אבאוט די סאול און דיס איז וואט יו האוו טו נאו, יו האוו טו נאו די רמב"ם אלסא אין היז שמונה פרקים, דאס איז די רמב"ם, דאס איז די ערשטע פרק שמונה פרקים וואס איך האב געוואלט לערנען, די רמב"ם איז מסביר דא פארשידענע ער מאכט פינף חלקים באט די מעין די אנלי פארט דעטס ריעלי רעלעווענט טו אנדערסטענד שמונה פרקים אר הלכות דעות איז דיס פארט קאוז אדערווייז איט דאזענט מעיק סענס, לייק די חזון איש סעיז, חזון איש זאגט אין זיין הקדמה און ממש איטס עמעיזינג דעט הי דזשאסט דידנט געט די בעיסיק טינג. לייק נישט נישט ער ווייסט פון די תורה און זאגט ער פרעגט עס אפ, ער קומט און ער טראכט. באט די פוינט איז, ענד איטס טאטעלי ראנג, חזון איש זאגט אין אין אמונה ובטחון פרק ג' אר סאמטינג לייק דעט, חכמי המידות רעדן פון מידות, ער ווייסט נישט וואס מען רעדט, אדער פאלגט מען אדער פאלגט מען נישט. און זיי כאפן נישט אז ס'איז פלעין נישט אמת, ס'איז יא דא אזאך ווי מידות, און ס'איז ווערי יוזפול טו העוו דיס טינגס, נאו וואט מידות בעיסיקלי אר אר העביטס, באט דעטס אנאדער טינג, באט קאוז דעטס וואט איט מיענס טו העוו גוד מידות, באט דעטס אלרעדי אנאדער האול שמועס. טו עקספלעין האו איט ווארקס, און האו יו האו יו טיטש איט, יו טיטש איט ביי דואינג איט, קאוז נאט, באט איטס איטס סטיל טיטשעבל, ס'איז נישט אמת וואס די חזון איש זאגט אז מ'דארף נאר לערנען איין זאך, מגביר זיין, אדער וואס די תניא זאגט מגביר את המוח על הלב, דעטס נאט טרו, און דעטס דעטס א, ביי די וועי, גאוינג בעק טו וואט ווי ביגען, דעטס א ווערי ווערי בעד וועי אוו טיטשינג יומען ביאינגס האו טו בי יומען ביאינגס, קאוז איטס נאט פאסיבל, דער איז נאו טרעיט קאלד ביי איטסעלף בינג א מוח שליט על הלב, ס'נישטא אזא זאך, ווייל יענץ יענץ איז דזשאסט צוויי זאכן, ס'דא א מוח און א לב, יעדער איינער האט דאס. ס'איז דא נאר טרעיטס וואס זאגן איך בין צוגעוואוינט אין די, און איטס אלוועיס איטס אלוועיס אין א ספעסיפיק טינג, איטס נעווער אין דזשענעראל, דערס נאו דזשענעראל, איטס אלוועיס איך בין צוגעוואוינט אז ווען מיין ווייב שרייט אויף מיך בין איך נישט אזוי ברוגז, דאס איז סאמטינג וואס מ'קען זיך מרגיל זיין, מ'קען. פארוואס זאל מען וועלן מרגיל זיין? עגעין, ביקאוז יו ווער טאלקינג דעט יו בעליוו אלרעדי דעט איטס א גוד טינג, איך בין נישט יעצט דא משכנע זיין ס'איז א גוטע זאך, אויב מ'דארף זיך משכנע זיין א גוטע זאך איז נאך א שמועס, באט עסומינג דעט ווער טרייאינג טו סטראגל וויט דיס פראבלעם דעט יו סיעם טו דו נאט דו די נאט דו טינגס און ענד ווי סעי יו דאנט נאו איטס דאנט נאו אין די סענס אין די סענס ריעלי איטס נאט טרו דעט יו דאנט נאו סאמטיימס יו דזשאסט דאנט נאו דאס איז איין זאך באט מאסט אוו די טיים ווען איטס דיס טינגס דעט יור אלוועיס ריפערינג טו אז איך ווייס איך האב נישט צו ווערן ברוגז איך ווער נאך אלץ ברוגז נישט ווייל איך האב נישט קיין מח שליט על הלב דעטס דערס נאו סאטש א טינג עז מח שליט על הלב ס'איז ווייל איך האב נישט קיין מידות טובות וויטש מיענס איי דאנט העוו גוד העביטס וויטש מיענס איי דאנט העוו גוד עדיוקעישאן איי וואזנט בראט אפ קארעקטלי איי וואזנט טאוט. אגעין דיס איז סאמטינג דעט קען בי טאוט. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. איי וואזנט טאוט, ווייל זיין, פרעגסט יעצט קשיות, לאמיר הערן וואס איך זאג. ניין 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 ניין, דאס איז די פראבלעם, דו פרעגסט גלייך קשיות, מען ווייסט נישט וואס, האסט קיין, קענסט, נא נא, ליסען, זאג מיך נאך וואס איך האב געזאגט, נאכדעם פרעג די קשיא, יו אנדערסטענד? כ'האב זיך זייער גוט אויסגעהערט. באט דו עסקד טו קוויקלי די קשיא. סאו דזשאסט העוו סבלנות פאר די אדער פיפל דעט דידנט כאפ סאו קוויקלי. פארשטייט איר? פארשטייט איר? נישט יעדער איינער כאפט אזוי שנעל. ס'דא אנדערע מענטשן דארפסטו מחמיר זיין. איך האב נישט געכאפט נאכנישט, סאו וואס פרעגסט קשיות. און העביט איז וואט מידות מיענס. און איטס קאלד טבע שני און אדער. די פוינט איז, איך האב א הרגל און איטס סאמטינג, איטס סארט אוו ביאינג טאוט. איטס לייק, לייק הי סעיס, לייק, לייק, לייק יו קען טיטש, אין סאם סענס יו קען איווען טיטש א הארס דעט, רייט? אר לייק א טשיילד דעטס יוזד, איט סאם האו העז סאם קיינד אוו שכל, יו קען קאל איט סאם קיינד אוו שכל, ער האט שוין עפעס, ער איז שוין, אזוי ווי די רמב"ם זאגט הכל לפי רוב המעשה, רייט? ער איז צוגעוואוינט צו געבן צדקה ווען מען בעט אים, נישט יעדע מאל דארף ער זיך מתבונן זיין און געבן צדקה מתוך התבוננות אזוי ווי די תניא מיינט, דעטס שטותים, דאזענט ווארק, ענד איט אנלי קאוזעס יו טו העוו דיס, עגעין דיס דיס שווארצע בליק, אה אונז זענען אלע אזעלכע נפש הבהמית'ן אונז ווייסן נישט, און אזוי ווייטער, ניין, דו האסט, דו קענסט נישט, וואס הייסט דו קענסט נישט? נישט אז דו ווייסט נישט דערפון, דו ביסט נישט צוגעוואוינט, סאו וויאזוי וואס זאל איך טון איך בין נישט צוגעוואוינט, זאגט די רמב"ם אזוי, ביסט א שלעכטער, יעדן טאג געב א געב אסאך פעניס פאר צדקה, הי ליטערלי סעיז דיס, קאז איי דאנט קעיר, איים נאט העיר אבאוט גיווינג א לאט אוו צדקה, דעטס וואן מצוה, געב אסאך פעניס, סאו וואס, ער איז זיך צוגעוואוינט, מען געבט צדקה, מען געבט צדקה, ביז דיין נפש, נישט נפש הבהמית, דיין נפש ה אין ביטווין בהמית און שכלית, דיין האו דו ווי קאל איט, חלק המתעורר רופט עס די רמב"ם, גייט ווערן זיין, גייט האבן א, גייט זיין, אינסטעד פון זיין א שלעכטער גייט ער זיין א גוטער. און דעטס וואט אלל מידות אר בעיסיקלי אבאוט פיגורינג אוט האו טו טרעין דיס טינג. דעטס וואט מידות איז אבאוט. און פאר סאם ריזען עוועריוואן פארגאט דיס ענד איווען די בעלי מוסר סיעם טו, ר' ישראל סאלאנטער סארט אוו נאוס קאלס איט מדמה באט איטס אלסא א קאנפיוזשען באט דעי אלל סיעם טו בי סאמוואט קאנפיוזד אבאוט דיס ענד ענד דיס איז די קאוז אוו אלל די פראבלעמס אין די מאדערן ווארלד אינקלודינג די בעל שם טוב ענד די גר"א. קאוז דעי אלל פארגאט אבאוט דיס טינג קאלד ווירטשוס אר מידות קאוז דעי דאנט בעליוו אין דיס אין ביטווין סאול. פארשטייסט? וועגן דעם איז יעדער איינער גוט צומישט. און אם ירצה השם ווען מ'גייט כאפן דאס, גייט מען בלינק, דער'ס נאו מעידזשער, נאו מעידזשער ניוז העיר, באט יו דזשאסט נאו וואט טו דו בעיסיקלי, און איטס נאט סאו קאמפליקעיטעד. נאו, דער'ס עדינג דיס טוירד טינג איט מעיד איט אלל שווער. ס'האט נישט ענטפערט די קשיא, איט דזשאסט טאלד יו גיוו יו איט ווארקינג. יו עקטשעלי העוו טו ווארק, יו העוו טו, הרגל איז א טייפ אוו ווארק. איטס לייק איטס א סקיל. איטס א קיינד אוו טרעינינג, איטס א קיינד אוו סקיל. עקזעקטלי, צעטל קטן גאוס וויט דיס מהלך. די פירסט וויק דעט יו דיד איט יו מייט נאו ענד יו דאנט, איט בעסיקלי טראוס עווריטינג אוט אלסא, וואנס יו נאו דעט טינגס העוו טו בי הרגל, סאו מעיבי דערס סאמטינג איי העוו טו בי איי העוו טו טרעין טו דו איט א מיליאן טיימס. כ'קען נישט זיין קיין פ. אין הכי נמי, נאו באט דיס איז טרו. סאו דיס שיעור, נאכאמאל, סאו יו העוו פארטי, טען, א טאוזענט אווערס אר וואטעווער די עף עי עי סעיס יו שוד העוו, איז גענוג. כ'מיין צו זאגן, אוו קאורס דיס איז טרו, וואטס וואן אימפארטענט טינג איז, דער איז נאו סאטש טינג עז א צדיק, און דיס האול תניא אנטאלעדזשי איז נאנסענס. קיינמאל נישט געווען קיין צדיק, קיינמאל נישט געווען קיין רשע. ער זאגט דאך סתם אז א צדיק איז דאך נאר וואס איז קיינמאל נישט קיין עבירות מיט מיט מיט. יא באט הי'ז טרייענג טו געט עט סאמטינג עלס, די פוינט איז דעט איי דאנט נאו וויי איים סעיאינג דיס, די פוינט איז יא איטס טרו איטס טרו דער איז באט באט איטס די אדער וועי אראונד, ריעלי נאו דער איז סאטש א טינג עז א צדיק, עט ליעסט פאר סאם אין סאם סענס, ווייל האסט גוטע הרגלים גוטע מידות דעטס קאלד דעטס קאלד ביאינג א בעטער פערסאן, אוו קאורס יו קען האוו מאר שכל אלסא דעטס אנאדער האול טינג, באט דעטס נאט אין די חלק המידות ענימאר דען יו טאלקינג אבאוט שכל, באט מידות אר אבאוט האווינג גוד מידות, איז ריעלי פארקערט לויט די חזון איש, דיס איז וויי די תניא און די חזון איש פוט יו אינטו דיס ענדלעס טשעיס אפטער ביאינג א בעטער פערסאן. נאו, הי אלסא פראבעבלי, נאו, ביקאוז חזון איש אלסא העז טרעינינג, הי סעיז דעט הלכה טרעינס יו פאר דיס, דיס היז האול דיס האול שטיקל תורה איז טו סעי, ביקאוז דיס האול שטיקל תורה, הי דאז, היז אלסא קאנפיוזד, איטס דזשאסט נאט בינג קלעיר, דיס האול שטיקל תורה ביי די חזון איש איז טרייענג טו סעי דעט וויי יו אנלי ניד הלכה, ביקאוז הלכה איז בעיסיקלי אלוועיס מורה שולט הלב, קוק נישט נאך צו וויסן וואס צו טון, וויי דיס איז מורה שולט הלב איי דאנט נאו, באט דעטס וואט הי טינקס. ענד ענד דערפאר דעטס די מעין טינג, באט איטס הי אלסא אקעי איטס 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 קאט אפ וויט א באנטש אוו עקזעקטלי איף איף דערס איף דער וואלד בי סאטש א טינג עז טרעינינג אין מח שליט הלב וואלד בי רייט באט איי דאנט טינק דערס סאטש א טרעינינג. וויי נאט? קאוז איי דאנט בעליוו אין איט, איי נעווער סא איט ווארק. יו קיפ אן דואינג איט. יו קען דו טינגס, יו קענט דו קאנסעפטס. איף איטס א הרגל, ס'נישטא קיין זאך א הרגל צו זיין א שכל'דיגער מענטש. דעטס נאט א הרגל, איי דאנט טינק. זיך נישט אויפצורעגן. אייוו נאט סין איט ווארק. איי דאנט טינק, ענד אלסא, יו נאו וואט עלס, יו נאו וואט די פראבלעם איז דיס, ענד איך בין נישט עקספליסיט אבאוט דיס, באט די פראבלעם איז דיס, אז סאמטיימס גיי איך וועלן האלטן אז מ'דארף זיין א רשע און איך גיי זיין אזא גוטער רשע. איי נאו סאמבאדי דזשאסט ראוט א בוק אבאוט ר' יעקב מאיר שעכטער, א קאזין אוו היז, ענד הי רייטס א לאט אוו פערסאנעל סטאריס, הי סעיז וואן דעי הי וואס לערנינג די חברותא מיט ר' יעקב מאיר, ענד סאמבאדי קעים טו ר' יעקב מאיר סעיאינג דעט היז דאטער, היז דאטער עפעס העד בורנט הערסעלף איז גאוינג טו די האספיטעל, און ר' יעקב מאיר ווענט לייק אזוי פאר טען סעקאנדס לייק הי סעד אקעי ענד הי רען האום, ענד לעיטער הי עסקד הים וויי דיד יו וואט דיד יו דו האסט געדאווענט אדער עפעס? זאגט ער ניין איך ווייס אייביג אז איך האב מיך צוגעוואוינט אז אז טאמער איך טוה אן טראכטען ארויס איז א מעס, לאמיך מיך איף איי דו טינגס אין א בהלה סאו איך האב געהערט איטס מיי קיד איז דאך וואס איי דאנט נאו איים גאנא ראן טו די האספיטעל לעט מי דזשאסט טינק לעט מי לעט מי וואס די פלאן? סאו יור סעינג אבאוט דער איז סאטש א טינג אז א פערסאן קוד יא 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 איי נאו איי נאו איי נאו באט נאט אין די קאנסעפט איי דאנט נאו איי דזשאסט סעי דיס איי דזשאסט מעיד דיס אפ טודעי סאו כ'קען איים נאט סאו שור אבאוט איט. יו סעי יו קענט טרעין יורסעלף אר יו קענט פארס יורסעלף? איי דאנט טינק דעט דערס איי דאנט. סעמס לייק דערס א טרעינינג דעט יו. יא באט יו נאו וואט איט וואלד בי עקטשעלי יו העוו טו ריעד אריסטאטעל הי העז א ווארד פאר דיס דיס איז נאט טרעינינג אין מח שליט הלב דיס איז טרעינינג אין א ווירטשו קאלד סאמטינג לייק מתינות. אויף לשון קודש, כ'ווייס נישט ווי ס'רופט זיך אויף גריק, ביאינג קאם העדעד, נאו, מח שליט הלב איז העז איז ווארקינג וויט א דיפרענט מאדעל, עקזעקטלי, דער איז נאו כלל, דער איז א סערטען מידה קאלד נאט ביאינג א דזשאמפער, דעטס א טינג דעט יו דו, איטס נאט, דעטס נאט די קאנעקשאן אוו יור מח ענד יור לב, וואט דעט איז איז דעט איי, לייק עקזעקטלי וואט יור דיסקרייבינג, דעט איי עם יוזד טו ווענעווער איי העוו סאמטינג טו דו, איי איטס א סערטען הרגל, איטס א איטס א ווירטשו קאלד סאמטינג לייק טעמפערענס אין גריקס אין גריק, דיס איז די ווירטשו אוו טעמפערענס, וואן אוו די קלעסיק ווירטשוס, אקעי? טעמפערענס מיינס מען טאנצט קיינמאל נישט, אקעי? מען איז ישוב אויף אידיש ישוב הדעת אדער מנוחת האועווער יו וואנט טו קאל איט אין די גמרא, דעטס א סערטען ווירטשו, יו אנדערסטענד? די ווירטשו טעמפערענס דאזענט דזשאסט מין איים שומר שליט הלב, וואט איט מיינס איטס לייק עקזעקטלי, ביי די וועי קויז די חזון איש, אקארדינג טו די חזון איש מעיבי דיס איז נאט טרו, קויז מעיבי יו דו האוו טו דזשאמפ טו די האספיטעל, מעיבי די הלכה זאגט מ'זאל דזשאמפן, דען יו נעווער, יו אנדערסטענד, דיס איז עקטשעלי די מעין די מעין פוינט פאר מי איז דעט איטס סאמטינג דעט יו עקטשעלי דו, אין אדער ווארדס דיס איז דיס איז סאמטינג דעט איי קען טיטש יו, איי קען טיטש יו, די קומט דיך אז די האסט א האסט א קאל און דאס, זעץ דיך אוועק פאר דריי מינוט און טראכט מיט מיט דיין האנט זייגער, דעטס דעטס וואט ר' מארק שעכטער איז טעלינג יו, נאו יו אנדערסטענד וואט איים סעינג, היז נאט סעינג נעווער. לוז יורסעלף, דעטס דזשאסט א ווארדס, היז סעינג. האסט א נסיון, מח שליט הלב, סטאפ. באט דעטס נאט מח שליט, דעטס נאט די קאנסעפט אוו מח שליט, דעטס א סערטען, איטס א פרעק, די פוינט איז דעט דערס א פרעקטיס דעט איי קען טעל יו, איי קען טעל יו וואט טו דו, יו קאם טו די רעבע ענד יו עסק הים, איטס א דיפרענט, איטס א דיפרענט, איטס נאט אנלי צוברעכן, איטס אלסא סאמטינג עקשענעבל, איף יו קאם טו די רעבע ענד יו טעל הים רעבע איך בין, כ'האב אסאך פראבלעמס, איי האב א לאט אוו סטאף גאוינג אן אין מיי לייף, איים דזשאסט קאנפיוזד. סאו איף איף די רבי איז די חזון איש הי טעלס יו לערן משנה ברורה ענד סאם האו מעדזשיקלי יור גאנא ביקאם אקעי טעארעטיקלי מעיבי אוו קאורס די חזון איש וואזענט סאטש א סטופיד פערסאן סאו הי פראבעלי וואוד העוו גוד ענסער פאר יו באט איך זאג טעארעטיקלי פראם די וועי הי פוטס איט דאון אין היז בוק אקעי איך האב נישט דא קריטיק אויף מיסטער קרעליץ איך האב קריטיק אויף זיין ספר וויאזוי עטליסט ווי ס'שטייט דארט יעצט און באט דו קומסט צו ר' משה זאגט ער אקעי איך האב פאר דיך א עצה יעדע מאל זאג צוויי קאפיטלעך תהלים אדער זעץ זיך און מאך אזוי און טראכט. דעטס סאמטינג דעט יו קען דו, יו קען עקטשעלי דו די פיזיקעל אוטסייד טינגס, ביי די וועי דיס איז אלוועיס פרעקטיקעל, דו האסט א פראבלעם מיט אזא זאך, מאך אזוי, וואטעווער, איי דאנט נאו וואט וואט דו דו, סאמטינג לייק דיס רייט? אקעי, דו דעט, נאו דאז דעט מין ריעלי אינטערנעלי, איי דאנט נאו, באט איטס איטס א עקשען איי קען טעל יו, ענד דיס סאמהאו איז קאנעקטעד אין יור מיינד וויט האווינג ישוב הדעת. אזוי ווי אויף צעטל קטן וואס זאגט אז מ'איז אין כעס, רעדט שטאט. עקזעקטלי, דעטס א פרעקטיס, די צעטל קטן איז האנדרעט פערסענט ווארקינג וויט דיס מהלך. דו סאמטינג. טוה אן א בעקעטשע. ווי האט יענער געזאגט האב א כעס בעקעטשע. גיי נעם וואטעווער. דו דערס סאמטינג דעט איז עקטשעלי טיטשעבל. דעטס די ביג דיפרענס. דערס סאמטינג טיטש. אין אדער ווארדס, די לא חזון איש דיס איז ריעלי וואט חזון איש טאלקינג אבאוט. דערס נאו חכמת המוסר. די חזון איש סעינג דערס נאו סאטש טינג עז מוסר. יור מוסר טיטשערס אר טיטשינג נאטינג. קאז די אנלי טינג דעט דער איז דעט טיטש איז טו בי מח שליט על הלב. ענד דערס סאמטינג דעט טיטש. קאז מעיבי, ענד איטס טרו, מעיבי לערנינג משנה ברורה איז א גוד איז א גוד פרעקטיס, באט דעטס נאט האו הי פרעימס איט. קוד בי, לערן משנה ברורה איז דיך מרגיל זיין צו נוצן דיין שכל, איטס גאנא מעיק יו א מאר שכל'דיגע פערסאן. בסדר? דען דען יור אלרעדי סעינג מידות, דען יור נאט סעינג וואט די חזון איש'ס האול טעארי איז. באט איי דאנט נאו, דיס איז בקיצור גדול, די פוינט, די עיקר זאך איז, אז דיס איז, דעטס וויי דיס איז סאמוואט קלאוסער טו די. דיס איז אגעין אנאדער עקזעמפל אוו אריסטאטעל ענד דיס ביאינג נאט נעווער ביאינג קרעזי, ביקאוז דערס א ווערי בעיסיק לאדזשיקעל טעארי דעט טעלס יו דעט פיפל נעווער נעווער דו עניטינג בעד, וויטש איי טרייד טו עקספלעין אין די פירסט האלף אווער אוו די שיעור, ענד איטס טאטעלי סאו בעיסיק ענד יו קען געט לייק לייק אלל די פילאסעפי יו קען געט פראם לייק ווערי אלף בית טאטס טו קרעזי קאנקלוזשענס, ביקאוז דיס איז קרעזי, דיס קאנקלוזשען איז נאטס, איטס לייק א בעיסיק פעקט אוו עקספיריענס דעט ווי העוו א קרעזי אקעי. ווי העוו וויקנעס אוו די וויל, נאו, דעט ווי העוו טינגס דעט ווי וואנט טו דו ענד ווי דאנט דו. איטס א בעיסיק, איטס ווערי הארד טו דעניי, באט דערס א פראבלעם, סאו מ'דארף זאגן א תירוץ. דאס איז, דאס איז א אין ביטווין שיטה, דעט דערס סאמטינג דעטס, דערס רעשאנעל, דערס אירעשאנעל, דערס סעמי רעשאנעל, און דארט ליגט די צרה. און דעטס עקטשעלי טיטשעבל, די גרויסע מעלה פון דעם איז אז ס'איז טיטשעבל, כ'קען נישט, און אינסטעד פון האקן, און דאס איז ווערי אימפארטענט, אינסטעד פון וויינען, אה, כ'האב דאך א יצר הרע, דעט דאזענט סעי עניטינג. סאו, פיגור אוט וואט די טרעינינג פאר דיס איז, לייק דזשאסט לייק דזשאסט לייק ביי די וועי איף יו וואנט טו פרעים איט אין לייק מאדערן טערמס דערס דער איטס לייק פיפל טאלק לייק מאסעל מעמארי אר טינגס לייק דעט ווייסט דיס איטס דזשאסט לייק דרייווינג א קאר רייט ווען יו דרייוו א קאר פירסט יו לערן די טעארי און מ'דרייט יא מ'דרייט די עט סאם פוינט יו ביקאם יוזד טו איט די נאלעדזש אוו דרייווינג א קאר איז נאט עקטשעלי אין יור ברעין רייט איטס אין סאם קיינד אוו סיסטעם מאר בעיסיק דען דעט עפטער א פיו מאנטס אר וואטעווער די דרייווינג רייט דעטס א ווערי גוד עקזעמפל דעטס וואט עבודת המידות איז סופאוזד טו געט יו טו. ווען יור דרייווינג א קאר יור נאט דואינג מח שליט על הלב, רייט? יור יוזינג א סקיל דעט יו העוו, דעט יו לערנט אין יור, כ'ווייס נישט ווי מ'רופט עס, וועלכע סיסטעם, סאבקאנשעס, וואטעווער, אין סאם קיינד אוו, כ'ווייס נישט, יא, כ'בין זיכער, נאט עקזעקטלי, מעיבי, דיז אר אלל פרעימווארקס. דיז אר אלל פרעימווארקס, עקזעקטלי, דיז אר אלל פרעימווארקס פאר, פאר, ביי די וועי, דזשאסט טו בי קלעיר, טינקינג הארד טינקינג פעסט, היז אנטאלעדזשי איז דזשאסט עז טרו עז דיז טרי סאולס. קיינער האט קיינמאל נישט געזען די צוויי סיסטעמס וואס ער רעדט וועגן, און קיינער האט קיינמאל נישט געזען די צוויי נפשות. פאר סאם ריזען פיפל ביי דעט, און ווען איי טעל דעם דיס טו סאולס דעי לעף עט מי. ס'מאכט פונקט אזויפיל סענס. ווייל עס איז פרום, עס איז פרום. פרומע זאכן האט מען נישט ליב צו הערן. נא נא, איטס נאט די ריזען. איטס אולד לענגוויזש, וואטעווער. כאילו סייענטיפיק, באט ס'איז נישט עכט. ס'איז נאו, ס'איז נאו סיסטעם טו. בסדר, איך האב נישט קיין, עט די ענד איט דאזענט מעטער. דאס איז דזשאסט א פרעימווארק, א מאדעל כאילו אוו טינקינג אבאוט איט. קען זיין, איטס א מאדעל אוו טינקינג אבאוט איט, באט די פוינט איז, דזשאסט די פוינט איז דעט דער איז סאמטינג טיטשעבל, איך קען דיך זאגן וויאזוי, איך קען נישט דרייוון קיין קאר, איך יעדע מאל איך זעה איך דריי זיך צו שנעל, וואס זאגט מען דיך, וואטס די תירוץ, דערס אנלי וואן תירוץ, דו איט מאר, אנטיל יו פיגור אוט, אנטיל יו לערן איט, האו יו לערן איט, קען גיין צו א קאר טיטשער, מעיבי דערס סאם טריקס, דעי אלל העוו סאם טעקניקס, באט בעיסיקלי דערס סאמטינג טיטשעבל. ניין מ'קען יא. מ'קען יא. טיפערע זאכן. איך גלייב נישט די טיפערע זאכן דאונט עקזיסט, דאוז טינגס יו דאונט העוו טו דו. די טיפערע זאכן וואס מ'קען זיך קיינמאל נישט אויסלערנען דארף זיין נישט. אלעס איז זייער סימפל. אדער זיך פרעגן, אלעס סימפל. עקזעקטלי. ס'נישט קיין זאכן מער וואס דו קענסט וויסן, באט למעשה קומסטו נישט אן דארט. קוק, ס'דא מענטשן וואס זענען חולי נפש, וואטעווער, דעט העוו סאם ביג פראבלעמס, איך רעד, איך רעד נארמאל. באט דאס איז, באט דאס איז זייער סימפל זאכן. יא, דעטס עקזעקטלי וואן אוו די טינגס וואט איי סעד. דערס נאו, דערס נאו טיפע זאכן וואס איט טעיקס א לייף טיים טו אווערקאם. דערס נאו סאטש א טינג. דאוז טינגס יו שוד גיוו אפ אן רייט אוועי, ענד טעיק דעם אוט אוו יור עטיקל טעארי. יו דאנט העוו טו דו דעם עט אלל. מעיבי די טינגס דעט יו אר טאלקינג אבאוט אר סימפל, יו דזשאסט דאנט דו דעם. האסט אויסגעלאשן?